Papa sau le fale i o sopo i lo sela. E e wai tapatele ai uma e le failele pani ke ke sai sefe. I o le ili tapili mai savili vela tele le aso wa tapia ma alili. O opo opo tino mo tama opo toso mo le tina mai arua te unga o la ia i le siva. U o le umu pu'e le umu ulu talo matamu a ina i i le vaiso. Pa o le pana leo tele ua pa pa. Pele pua'a ai uma le maumaga. A o le gata solo i le manava mea ola au leaga e pepe uma ai o tagata. La o le logo leo malie ua ta ding dong ding dong. O tagata i le lotu e fai i le falesa. O moa, o ko e le toa, kuku e e e. Sake sake le matua moa, take take, take take. Ai io io le tama i moa. I, i, i. O no poa, no poa vai vai loloa. Tietie le tamaloa, ona mata whanoanoa, o lona tino e masomasoa. Pi o le pusi, miau, miau, miau. Ue lana i sumu i lalo o le laulau. Sa solo panua. Mafolafola le papatua, tietie le tuaina masia na lo o matua. Ti o le titi, teuteu i pulumoa, sivai o le taupou, ai ai uli le tamaloa. Ti o le titi, teuteu i pulumoa, sivai o le taupou, ai ai uli le tamaloa. Pi o le vaa, e fealuai le sami, e lau ana pasese, lau poi mau tamamafa. Ka koko paa pau tuitui e malu, tumu le tipoti e inu uma ai tatou. Inu koko Samoa, inu toai lomoa. Inu le koko Samoa e toai lomoa i le aso atoa. Lora piti, e poto le faitoga piti, ona matapuiti, e fia fia tele ta alo matamaiti. He, o hana, e tatalo pea lava, foai mai sana tama, o sapai ai ona lima Samuelu leo se taulaga. Vai mai Elekana, e le toe tangi hana, ua fia fia ua sapaia siana tama, Samuelu o leo se taulaga. Ha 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 ha, malo hana, sapaia i o limila pepe. Samuelu leo se taulaga. Ha ha, amene. Sa afiafiga o lou agaga. le po nei, ua fai lea ma ou sei, a lelei ona atiae, o le fiafia e fai ma pale, afai e vale lau faatatau, talofa e i lau fanau, na o miti e le taulau, ma amioga e le tatau. Logo i tino matagi lelei, matua e o oe losei, ou te tiu ai Samoana, i le vao o tupulaga, lau lamepa ia mumu, ia susulu i le nuu, Usitai ma faamaoni, fai au ma ou tofi. Afai o oe se matua alofa, toto le fatu ia ola, fua mai ia aoga, tautuaina oulua, finagalo malie i se fautuaga, o le naunau i so tatulaga, te talitonu a leo se minisita, se faiaoga po se ofisa. Tapena ita ma faataele, fai se pulumu ma se peisi, lota tino ia mama, ma lou ulu ia faapena, tagai ane i lavalava, po malo i se masoa, o mea ai ia lava, te i aku ua mo le manava. O le poto i ona po nei, ua fai lea ma ou sei, a lelei ona atiae, o le fiafia e fai ma pale, afai e vale lau faatatau, talofa e i lau fanau, na o miti e le taulau, ma amioga e le tatau. Logo i tino matagi lelei, matua e o oe losei, ou te tiu ai Samoana, i le vao o tupulaga, lau lamepa ia mumu, ia susulu i le nuu, usitai ma faamaoni, fai au ma ou tofi. Talofa, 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 talofa lava. Malo se soifua manuia i lenei vaega o le taeao. Ia i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu, ua mafai foi ona tatou toe fesilafai manuia. A o lo o talitonu le faamoemoe o lo o manuia lo outou vasega aemaise outou uma uo ma paaga o tinā matutua, o nai tinā ma nai tamā matutua, nai uso ma nai tuafafine o lo o molimau mai le tatou polokalame. Malo le lagi soifua. Ia i le amataga foi o lenei vaiaso, malo a manatu foi ua malele foi a le aufaigaluega i le aso ananafi, ia i upu folafola, ia aua le to matauina o lenei vaiaso. A faatalofa atu ma aualofa atu i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia fea le Ekalesia o lo o outou galulue ai ma aso ai le ipuvai o le soifua. Faatalofa atu le Turisi Samoa Live i lenei vaega o le tatou polokalame. Malo soifua manuia. Ia e faatalofa atu foi i nai o tatou uo ma nai paaga. A ia lea ua outou silasila i le amataga o le tatou polokalame. O le tinā lenā na ia tāina atu le lana ioe lana kitara ma ma usu atu le pese. A o ia lenā o a Eseta Afoa Teevale. Ma o ia tonu lenā na ia fatuina le pese lea e taimua i ai le tatou polokalame. Le ala lava lea ou te fiafia e tā pea ma tā pea lea pese, ona o le tele o lona tāua, le gata i alo ma fanau o le tatou atunuu, a o tatou o matua. O le feau taulogologo o tatou matua e molimoli o tatou i alo ma fanau, ia tupu ae, a, ia o se meaalofa tāua lea. A, a soifua ea le tama ma le teine e manuia o la olaga, o le aoaoga lena e lelei lona aoaoina. Ioe, e faapena, le ala lena e tataina ai pea le pese, ona o le tāua o upu o le pese. A, inā na fai atu ai na amata atu ai le taina o le pese, i le A E I O U, a, e ilogofie lava le tinā ua soo ai le atunuu, a, ia ua avea o ia ma faiaoga ia i si o tatou atunuu. Sa faiaoga foi i si o matou nuu i Savaii i Tafua, ia Tafuatai, ioe, e i ai foi nisi o matou au aiga, ia o lea e faasuafa ai a latou fanau ia Eseta, ia leaga ua leva sa i Tafua, ia i si o matou nuu i Tafua. Ia ma le tele o nuu afioaga i le ala lena e toe momoli atu ai le faamalo ma le faafetai tele Eseta Afoa Teevale, maise ai nai ou alo ia Alite Teevale, Satelite Ioapo, ma nai uso ma nai nisi o tuafafine ma latou fanau. Ia, e momoli atu ai le tele o lou sao taua, ia, e ala foi i lenei polokalame, ia, ona o le matagofie o pese, viiviiga a le gata i le o upu o le pese, ae faafetai foi, ia, i le punialavaa sa latou lagiina ma tāina, ia, ma usuina, ua atili maualuga ai, ia, ma maualuga le matagofie. Ia, ona faatalofa atu lea i nai a tatou uo. A, muamua tatou faatalofa. E tele vaega o le tatou polokalame i le taeao lenei, a, e tatou te faasoasoa ai, a, ma o le aso foi ananafi, a, ia, sa fai ai foi anapo, ia le filiga tupe toa, ia, o le mafutaga le FAST foi ia Kuiniselani, totonu o Kuiniselani. Ia, o lea ua see ai nei le, le fetalaiga ia Pauli po o le afioga foi ia Tupai, ia, o ia o le Peresetene. Ia, se taimi o le vaiaso lenei po o le faaiuga foi, ia, o le a fai ai le matou, ia le media foi o le matou mafutaga, ia, ona faasoa atu lea ma faailoa atu le toatele. Ae momoli atu lau faamalo ma le faafetai tele i le aso anapo, po ua mavae e tusa ai foi ma le fonotaga i le tatou Vaega Faaupufai. Ia, malo, malo le tautua, malo faafetai o lea foi ua matauina, ia, ua tele ni suiga ua i ai le tatou suiga tofi. Ia, taimua le Atua i mea uma, leai se mea faigata i le Atua. Pe a faamuamua le Atua, ia, aemaise o tatou faamoemoega, ia, aua le lavasiga ma le lumanai, ia, ave i le Atua, o le Atua lava o ia o le salaga o popo ma le putufanua o le toala faaautama. O ia lava e ou le pule ma le mana uma lava. A tatou te faalagolago i ai. A fai mai le pese failele, faalagolago i aao o Iesu. A tatou te faalagolago. Ia pena ona faatalofa atu lea i nai uso foi ma nai tuafafine, nai tamā ma nai tinā, lea o lo o mafuta mai. Faatalofa atu ia le tinā ia Sala Fiamika. Talofa lava Sala Fiamika. Faafetai tele. Ia mo le seleni foi na tauaaoina i le aso ananafi, ia faafetai tele. Ia faamanuia le Atua. Malo Sala Fiamika, ia le manatu mai foi ia tama o le tatou Ekalesia, ia faamanuia le Atua. Ia faatumu pea lau ato ma ia iai pea lou tamaoaiga sasaa atu ia te oe, ia e ala foi ia le tele ia ma le anoanoai ia o lau fesoasoani i tagata foi o lo o manaomia, ioe ma i latou o lo o latou ave i ai au meaalofa ae le o totogia. Ae faafetai tele lou alofa ma lou agalelei ia i le lavaloa o le tatou atunuu. Faatalofa atu lea i le nei o tatou se uso ia ia o lo o faapena ona malosi ma le tamaloa ia Tuiloma Tanu Marvin Swift o lo o mafuta mai o i Iuitu. Ia momoli atu alofaaga mo oe le uso pele Tuiloma, ia po o se tasi foi o alii lalelei o le tatou luga o upega tafailagi, faamalo ma faamalo atu ia te oe. Talofa lava ia le susuga ia Levaopolo Levaula Malo Teevale. Malo le soifua manuia Levaopolo i lenei vaega o le taeao, faatalofa atu. Faatalofa atu foi ia Afioga ia Tagaloa Saha Junior Chief i lenei vaega o le tatou polokalame. Malo le soifua manuia, ia malo foi le lagi matafi, ia malo faafetai tele. Galuafi Leaupepe, toe faamanuia atu Galuafi Leaupepe lou aso soifua lena vaiaso. Ia faamanuia tele le Atua i lou aso soifua ma ia toe maua nisi aso e faaopoopo le soifua ma le ola. Faamanuia atu le Atua, ia aemaise foi ia faakutumoni atu ma faatalofa atu i le Afioga ia Tuala Tamalelagi, le Susuga ia Logo Paina Tuala. Faatalofa atu Logo Paina Tuala, faafetai tele mo le faakutumoni lenei taeao ua matagofie ai ma maualuga ai le tatou tietie atu nei ona o le lagi lelei o lau, o lau faakutumoni. Galuafi Leaupepe, faatalofa atu foi ia Faatupu ma Agele Too, malo lava Faatupu ma Agele Too i lenei vaega o le tatou polokalame. Aemaise foi si ou uso ia Laulaua Folasa, ou te iloa na te faigaluega, ia na e maua sina avanoa te valaau, te maimoa mai ai. Faamanuia atu ia te oe le uso pele, Laulaua Folasa, ia aemaise foi lau Afioga Sufia Tomasi Alosio. O oe le isi tagata sa tatau ona e alu anapo i le tauvaga i le suega o se tatou Taitaifono. Momoli atu alofaaga mo oe. Talofa lava i lau Afioga Leota, ia po o lau fetalaiga Fesolai ia Jerry Falogou Saofaleta Vaega, malo le soifua manuia mai Amerika. Malo faafetai tele le mafuta mai Lupe Matasila. Lesa le Sanalala mai fea, faatalofa atu, malo foi mo le faakolimoli. Ia e faatalofa atu ia i lau Afioga i le Faaaloaloga Lupe Matasila, ia Lesa ia le Sanalala, le Sanalala mai fea, faatalofa atu. Tuateo, faatalofa atu Tuateo, aemaise foi Faatonu Tofa. Faatalofa atu Faatonu Tofa, faafetai tele. Faatalofa atu i lau Afioga Peseta Fuiavailili Esikia Tauvao, momoli atu alofaaga i lau Afioga Peseta, aemaise foi ia le Afioga i le Faletua ia Taala i lenei vaega o le polokalame ma nai lua alo. Momoli atu alofaaga mo oulua, faafetai tele ia i le mafuta mai. Faafetai tele foi ia le le uso ia Afa Tupu, ia po o le Afioga foi ia ia le Afumasaga ia Afa Tupu ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Talofa Afa. Faatalofa atu ia Line Isara, talofa Line Isara, ia momoli atu alofaaga, aemaise foi ia Loira, Loria Leauanae, faatalofa atu Loria Leauanae, ia malo lava, ia aemaise foi Sulita Togafau, faatalofa atu Sulita Togafau, ia aemaise foi Tuateo, ia ma i latou ua mafuta mai. Faatalofa atu foi ia Fia Apulu, malo lava, faafetai tele lava mafuta mai Fia Apulu i lenei vaega o le tatou polokalame. Faapena ona momoli atu alofaaga i le uso pele ia Tuiloma Mavis, malo lava. Sefo Nikolao, momoli atu alofaaga, faafetai tele lava Sefo Nikolao, ia mo faamanuiaga foi ma le faakutumoni i lenei taeao. Aemaise foi Sili Alesana, momoli atu alofaaga mo oe Sili Alesana. Efo Lave, faafetai tele lava ia Evo Lave, faafetai tele, malo mo le faakutumoni. Faakutumoni atu foi ia te oe Williams Peter Paul, Faafetai tele. William Peter Paul, faafetai tele mafuta mai. Fiu a Elota Elota, faafetai tele lava. Fiu, momoli atu alofaaga mo oe i lenei vaega o le taeao, faatasi ai foi ma le aiga. Sili Alasana, ia faafetai tele mafuta mai, aemaise foi ia Cap, ia, ia, ua le, ua le, ua le maua atu le suafa o Cap, ia Lima, Lina Fanene, faafetai tele mafuta mai, aemaise foi Cap, le Feiloai, ioe, oi Kapeli, po o sa, ia, le, io Cap, Cap le Faoiloa, faafetai tele mafuta mai, Tina Fanene, ia, Fale, ia, malo i latou mafuta mai. Ia, faamalo a. Tele vaega tatou te fia faasoa i ai ona e tau ona tatou tali. E i ai nisi tagata fai mai, se au toe tali foi i ai. Leai, a. E ala ona ou fia tali i tagata nei, a, leaga ne i faaseseina ai le atunuu, a. E i ai la le taeao lenei, lea ou te fia tali atu ai, ia, i se tasi o alii faasalalau, a, o lo o faapena ona faateitē mai pea ona fela i luga o upega tafailagi, pei o le tagata atamai, a, ae ua avea le aafia o lona uso sa i totonu o le taavale na maliu ai ia Tuau ma mea ua matuai usi lau maimoa ma lau silasila, ia le tatou faasoa lena, ae se i avatu muamua lava, a, nai a tatou vaega taua nei, a, aemaise ai lava, a, o le fale o Tiuli. E i ai se vaega ou te toe faaopoopo atu ai pe a maea le tatou ad lea. MK Pepper Shop. Ai sa toe faatali ai, lea ua i totonu o tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain po o le tuatusi o le Shop Number 2A 319 dash 321 i Red Bank Plain, se fale o tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susū mai lava, faasino loa po o le a tonu le sitaili e te sitaili ai, seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le Shop Number 2A 319 321. Susu mai! MK, MK, e fia le tau le tatou o tiulu. O ne galo atu e, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. O le galo o le tatou faletiulu lena e faafofoga ai lau ao, a, e i ai se vaega taua lava o le faletiulu lea, a, o lea ua i ai le tasi lala i totonu o Inala, a, ona o le mea lea ua, ua i ai le tatou faletiulu lea se i tulou, faafofoga ai ao, ua kiu faasoloatoa, a, le ala lena o lea ua la a faasee atu ai le isi a tatou, lea ua i ai le taimi lenei i totonu o mea tau o Lilac Street, seia oo i le taimi e faalauiloa atu ai, a la ua i ina i Inala i totonu o le aai lea o Coconut, a, ae silafia loa le mea la e i ai le proofing, lona uiga, e i ai le taimi ona faailoa atu lea, ae aua ne i galo ia te outou e alaala ma papaaao i totonu o Inala i Casuarina, aua tou te tau agai mai fua i, i Red Bank mo le taumamao ma mai toe faatalitali i te kiu, a, ae agai ina i Inala. E i ai le taimi o se vaiaso lenei, ia o le a faailoa atu ai le tuatusi, ae tautuana. Ma ou te faafetai ma ou faafetai tele ia te outou alo ma fanau o le tatou atunuu, aemaise matua, a lo outou o ifo e lagolago, matou o atu e lagolago ia alo ma fanau o le tatou atunuu. A le tua foi sau fetalai Iesu, a o le mea lea e iloa ai o ou soo outou, pe a tatou galulue faatasi. A le tua a mai Iesu ia upu, a malolosi o upu na saunoa i ai le Alii, a e faatatau ia tatou. O a ni mea e fai e alo ma fanau o le tatou atunuu, tatou o, a tatou lagolago, a e momoli atu ai le faamalo, a le faafetai tele mai le Afioga ia Tagaloa Junior, ia ma nai ona alo e momoli atu ai lenei vaega o le tatou polokalame le faamalo ma le faafetai tele ia i latou o lo o avatu a latou alo aemaise foi outou e agai atu, a faafuga outou ao. Momoli atu ai le faamalo ma le faafetai tele a i lo outou lagolago i le tatou faamoemoe. Aua ne i galo o Inala, ia o lea ua i ai le isi a tatou fale i June. Lona uiga, e te le afio mai mamao ae afe i nā Inala, o le a matuai faamausali ai a le taua. Le isi mea, a ia fai ia sikaili a tamaiti ia, ae aua ke sikaili fua oe tama matua ma tagata matua, a na e fai le toalua, a se a sikaili fai tama alo, a na o latou a fai atu i alo foi o Tagaloa, se a se oki mai alo kaulu foi lele i lou matua lea ou te i ai. Ka oko e tama fai, ua tou vaai, e ala se tou silasila mai, a, a tu foi tamaloa i luga pei, a, ioe, a, a alu foi la mea Faafetai tele lau Afioga Tagaloa, aemaise foi le tatou mafutaga, ia le tatou fale Tiulu, ia, o le NK Barber Shop, a, malo, faafetai, a. Ma aua lava ne i galo, ia, po o le a lava le lelei, a, lou, la lelei le faafugaina o lou ao, a, ae a maua oe i ma'i o le tino, ua leai se aoga. O le a le tali? Lea. A, o le tali lava lea, o le vai salato, o le vai nonu, o le vai moringa ma le vai esi. Aua lava ne i e faatamala, i oe i e faatamala ai, ua ave oe i le falemai. Ae toe faapea mai, Sole, ana loa ua inu le vai. A, aua ne i i ai so tatou lagona faapea. A, ana iloa ua inu le vai. Taimi nei, a, taimi lenei, ia ua tatau ona inu sau vai, a, sau vai sasalapa e tāua lea mo oe i taimi uma. A, pei ona fai atu, inu sau vai sasalapa, a, ia e faamanuia atu ai lea o le Atua ia te oe. Ia i le taimi lenei, a, ia tasi lena vaega, ae aua ne i galo, ia le tatou fale o Tiulu, ia pei ona ou fai atu, ia, faigofie lava mea uma, ia i le mea uma tatou te faia, ia, i ai le agaga ma le faanaunaugga tatou te o e lagolago. A, o le, i ai se vaega ou te fia faasoa i ai i le fono faavae lea na ou talanoa atu ai, Faleata 2. O se vaega foi lea a pito sili ona le manuia. E lelei le isi itu, ae leaga i le isi itu. O le itu lelei la lea o le talanoa atu ai, lea ua see nei le tatou fale fono faavae i le naunautaiga lea o le mea sa ou manao i ai, ia ave le fono faavae a le itumalo lea o Faleata 2 i se faleaoga ina ia maua ai ai alo ma fanau aoga a le itumalo ia le sosia ma le tamaoaiga. Lea la na lelelele lau lupe ananei i le taeao. Pei ua ou vaaia ua agai atu ia le fono faavae lea ia i faleaoga. Ona ou patipati lea ma ou tilotilo ae faapea, a, o le tele o mea o lea ua... Manatua foi o le, o le mea lea e fai ai le fono faavae, o i lea e rent ai le tagata lea o le atinuu, Wayne Fogg, a, o i, o lea e rent ai. Fai ia ngā taavale e lau atu le, a, le esa le le, a, le auvaega le iPad, a. O le fanua la o ai lea, lea e ao faafofoga i Samoa, aua ne i fiu lau faafofoga i le mea lea talanoa, a ou talanoa atu, e pe faalua faatolu, a ina ia mausali, a, le tulaga o le tatou faasoa. O le, o le eleele lea ma le fanua lea e rent, o le fanua o Ray, a, Aliki, a. Lea la e rent e le alii lea o Leatinuu e fai ai ana taavale ia, e fai ai ana katila taavale. O lo o i ai foi i ma le fale o le Fono Faavae i le fanua lea. O lona uiga, ia a, a, a tou matau mai, e se, a, e 2000 le mea lea e totogi e le Fono Faavae i le masina. Pei e foliga mai la si tatou mea, a, o lea e totogi e le Fono Faavae le tupe agai le a, lea e fai ai le pisinisi a le alii lea o le atunuu. Na ou naunau ai ia ina ia aveese mai Fono Faavae leaga o lea ua ua maua ai i ma le a, ma le alu o le tupe a le Fono Faavae i le latou fono i le latou fale, a lea pei ua totogi atu ai ma le pisinisi a le a, a le maifatu lea i i. O le mea la na tupu na fai atu o le vaiaso lea, na iu ana sau le tagata amata ona tala le fale o le Fono Faavae. A leai se talanoa ma le CEO, leai se latou ma le komiti, ae ua avea le tiga o le loto o le tagata, na sau ai loa tala le fale lena, amata ona talatala mai i lalo le fale. A, fale lena, o le fale lena, le maota lena lea e fai ai le Fono Faavae, ia a Faleata 2. Tou silasila atu i ai. A, ua agai mai le tagata ma amata loa ona tala i lalo le fale lea. O le a le uiga ua faapea ai le tiga o le loto o le tagata lea i le faigamalo Samoa? O le a ou faailoa atu nei le mafuaaga. A outou silasila foi i luga o upega tafailagi, matua sasao faaafi le taufaleaga. A o le fale lea pei ona outou silasila, Ua mafua ona ita faapea le tagata lea i le Afioga i le Alii Palemia ma le tatou Faigamalo. Manatua foi le uso lea o o Leatinuu e igoa ia Ray, a, lea e matai foi ia Leatinuu, lea sa CEO i le shipping. A, ua aveese mai le igoa o le CEO mai ia Ray, leaga e leai ni ona faailoga e le, a, e le i, e le o i ai ni ona faailoga e tatau ai ona ausia le mea lea. Na ala ona alu i o, auala palapala. Ioe. O le mea la lea ua i ai Ray Leatinuu lea le uso a, ua aveese mai ma le CEO. Ioe. Tasi lena vaega lea e matua manua ai le loto o le tagata lea. O le taua tele o a, o le, o le iloa e le tatou faigamalo ma le silasila a Samoa, mo mea mo a, o le kaakaa i i sau avatu i i, a, mo, lea e tele na lalau mai lavaga le ia au lagolago ia le vaivai o le tatou faigamalo, a o lea faatoa maua i i, o le uso la o le, o le atunuu ia Ray, le atunuu Ray, lea ua aveese mai le CEO mai ia te ia, e le agavaa, e leai ni ana faailoga e tatau ai ona nofo i o. Tasi la lena vaega. O le isi vaega lona lua, o lona sister in law foi lea sa CEO i le custom. A, lona sister in law na sa, sa CEO i le custom. Ua tuli Samoa, o le ala lena e tele ai mea o le tagata lea. Ae a tou silasila lelei i le talaaga o le tagata nei, e le o se, e le o se faaiufaoga. A o le tagata, o la sa faigaluega lelei. O le uiga la o le tala, aisea ua tele ai faapea mea? Aisea na lalau ai e sailele i totonu o le Palemene le, a, le fai loan e totogia ola fua e, a. Leaga foi o lea, a, lea la ua sao mai loa le sa i lalo o le vaavaaiga a Fiame, o le a la mea na fai? Na matuai tago limalua loa e fai lana pisinisi lea. Ua foi lau fuli le sau container, a lako le container e avatu e le alii o Mauake, sao i o le custom, o ai e aumai? Aumai e avatu i le shipping, na lako e CEO lea, aumai i tua, custom, sau le sister in law le alii lena, aumai i tua le container, sau taavale. A. Ua manaia le suamalie, ae sao le tala fai masani o ta tou faafofoga ma tatou faalogo, e lelei lava kofi, ae le umi. A. Fea la o i ai ia le uso lea o le atunuu, ua le o toe CEO. Le o toe CEO ai foi ma lona sister in law sa auala atu, ua nei, lea ua tu i le a? Ua tu i le taimoa. Ioe, ua le, o le ala lena lea ua sau loa le tagata lea, se tulou lava, ua fai loa le mea lea. A, le gata i taumafai ina ia toe, a, toe tala i lalo le fale lea a le Fono Faavae, a, Matua le fale lena faavae i le taimi lenei, a. I lona naunautaiga, mai le amataga e manao e 5,000 le mea e totogi e le fono faavae i le spot la i ai. Ua vaai i le matua i le aga o le kaka. Le mea la lea ua i ai, ina ua lelele atu lau lupe, o lea ua amata ona lau a ese mea, ona o lea e faatalitali le afioga i le Palemia e agai atu i se aso o le aso lenei, pe o po nei. Ona toe agai atu loa lea, ua te iloa le finagalo foi lea o le afioga i le Palemia. Aveese mai i ma le tatou faigamalo, leaga e le o sefe. Lua, o le faipule o le itumalo e tatau ona taulamua i mea ia, ae solomua i lea faipule ma Faleata 3 le tau faaleaga. E le mafai la ona tu le tatou Malo pe a tatou vaavaai atu se faipule ae o lalafi mai tua ma lalau mai le vaivai o le faigamalo. Lea la ou te faafetai, lea ua amata ona ona lau atu mea a le tatou a fono faavae o Faleata 2 i o i le tatou faleaoga a lau ai o, a o le tatou fale lea, ia, tu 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 ua ua alu toe tala mai nisi tu a o le ala tele lea po o le a mea o mafuaiga alu toe tala, ia, tu tu alo i ina e oo a e oo a le faavavau. Ma o le fale lava e oo lava ina leai se mea e tu tu ai lava faapena a. O le tagata foi lea ua greedy, manaomia, moa tupe, a, moa money, a, ina ia manao e tuu le taga, a, ae oti ai le atunuu. Lea la ou te ia, se i vaai ifo lava la le tagata, a, ma ana faufauga leaga. Ae o le mea lena, o le mea tonu lava lena ua matuai tiga ai lava loto o le tama lea, ua ita ua aveese le CEO mai lona uso lea ia Leatinuu Ray. Aveese ma le CEO, ua mafua ai ona ona alualu ai faapea. Pei ona fai atu, aua tatou te popole, a, o lea e sausau malie lava tatou, a, si a tatou mea, a. Pei ona fai atu, o le isi vaega lena na ou, a, na ou fia fa, na ou fia faailoa atu ai i le tatou atunuu, a, i le tulaga pei ona i ai, a, aua ne i o tatou faaseetia tatou i malu o le tai taeao i upu nei. O le, o le vaega na ou fia faasoa i ai i le taeao lenei, O vaai ma lou faanoanoa Samoa i le polokalame a le tama lea o Iti. A. Ae ou te muamua faatalofa atu ia Lemi. A. Lemi Toleafoa, malo, Serena, Siosi, faafetai tele lava Serena Siosi ma le fa good morning. Aemaise foi Oli Panther, faafetai tele. Ia aemaise momoli atu nai alofaaga ia Fa Aiolupo, a, fai lava ma avatu nei outou alofaaga. A, a Logo Paina Tuala, toe faatalofa atu i lau Afioga Tuala, ia lenei vaega Rose Tupuola, ia malo. Faatalofa atu ia Maria Fiu, Maria Fiu, malo. Serena Siosi, Lemi ia Toleafoa, Rose Tupuola, a, Masaniai Sophie Andrew, faafetai tele, a, mafuta mai lenei vaega o le tatou polokalame Masaniai, ia aemaise foi ia a Serena Siosi, a, faatalofa atu ia Matamua Paul King, a, malo Matamua Paul King lenei vaega o le taeao, ia Tua Mekuli, faafetai tele, faatalofa atu, a, Tua Mekuli, Ti, a, aemaise foi si le uso ia GJ Titia, malo DJ Titia, faafetai tele, malo, a, ia si uso ia Lepule Ioka, malo le tama lalelei, tasi lea tagata lalelei i luga o upega tafailagi, a, susuga ia Lepule Ioka, faafetai tele. Faaniniva Matafeo, ia, malo, malo le mafuta mai, ia toe faatalofa atu si uso ia DJ Tiatia lenei vaega o le taeao. Soo Tui, faatalofa, a, malo soifua manuia. Tina Fata, malo, aemaise foi ia Mavis Tona, Iosua Fiu, ia, malo, malo lava Maria Simoti, ia, malo, tasi foi lea lalelei o tamaitai uma ma tinā lea i luga ma alo ma fanau, aemaise foi tama ma, oi, se tou te lalelei. Tou vaai foi i le pae lea e pae atu tua, lalelei uma e pei o turisi. Ioe, a, faatalofa atu i tuafafine ia Fale, a, malo Fale, ma feiloai ananafi ma si, a, matua ia Fale, sole fai atu o le aulelei, a, emo mai le lalelei ua atili ai ia i le, i le nifo aulo le, a, le lomatua, a, tinā o tamaiti. Malo lava Fale na tapu faafetai tele. Alofa atu ia, ia ma foi le aiga ia Nuaiva. A Helemene a Jay ia Ifi, malo lava Helemene, malo Elemi, a malo. Esther Hunt, a malo lava Esther Hunt, a soifua manuia lava lenei taeao. Momoli atu alofaaga i si tatou aiga, ia si tuafafine ia Silia, ia ma fanau, outou uma i ina. A Benny Rasmussen, a malo, tamaiti o le Vaa o Fonoti, ia, talofa lava. Matamua Pauli King, aemaise foi Faatonu Tofa Lili Semisi, ia, aemaise foi ia Lua Leatigaga, malo. Faatoe Teo Filipi Aloese, ia, Tomasi Alosio, faafetai tele lava, Laulau Falasa, Tony Vaasili, ia, Faatupu Magele, Safata Mefou. O le vaega lea ou te fia faasoa i ai, e lelei lava le usi i le tou faafofoga ma lo outou silasila. E ala ona ou toe tagofia le mataupu lea, aemaise lava le mea lea ua aumai e Iti. Manatua lelei Samoa o Iti o le tagata o le tagata o le matou nuu. O tagata nei e tupuga i tagata uli. Leaga se mea o le 82, le 83, se mea taimi faapena, la ou te fusu i le Pacific Game, a, se taimi na la e tolegilegi. Ae o le taimi lena na ou vaai ai aiga lea ua amata ona agai atu i faafesagai ma le matou fale alu i uta, a, na ou faatoa vaai ai. Ia na omai lava lea e aoga sa i le EFKS ia le aualii ia, na ou vaai ai lava, a. Pei ona ou fai atu, faatau ai le latou fanua i o lea e oo mai i le taimi lenei. A o luga atu la i Alafua, la e faatau ai le fanua o le alii lea o Limoni ma latou aiga. E ala ona ou talanoa atu i le vaega lea, ua ova tele le a foi, le alalai o le alii lea o Iti i fuafuaga a le Malo. O la e tau aumai lava le latou le atamai lea faa-Samoa College, latou te manatua lelei, o le naunautaiga lava lea o le tamaloa lea o Sailele, e manatu mama i le Laauli a le Malietoa. E oo mai lava i le taimi lenei, o lana vaai i le Laauli a le Malietoa, e noa i lana vaai. A lea tatou te iloa e oo mai ai i le taimi lenei, afai ana faatalatalanoaga e ave lava le sii, e sii lava le ta e le Laauli a le Malietoa. Mea tonu lava ua omai tagata ia. Latou faafofoga i le amataga o lau faasoa atu i le tagata lea ma ana lafoga le mafaufau. Aemaise foi o le o ana fesili, ae tali mai le tagata lea e tali mai. E leai se vaega o totonu o le Palemene ma Vaega Faaupufai sa i ai se tofi Minisita. O le mea lava lea e ala ai ona tea ai lou lagona i le fesili o le tagata o lea na lavea, na i ai lona uso i totonu o lavea o Tuuau. O le fesili agai i le tagata, ua leva ona i totonu o le Palemene ae leai ma se tofi faipule o agavaa i ai. O le fesili aisea? Aua foi e vaivai. A o lea e fesili atu ai la le isi alii lea. Ae usi mai lau maimoa se i tatou onosai le tiga o tou fofoga e vaavaai i tagata ia. Ae i ai se feau e tatau ona tatou molimoli mo latou ia e lagolago ai. Ia la, se i ta oo loa la i le mataupu talosaga atu ai i lau Afioga i le sui usufono ta te talanoa. Na ou valaaulia lau Afioga i le sui usufono e te afio mai. E lelei lava le faalogologo pea o le atunuu i le tagata na saofai i totonu o le poto o le Faamasinoga i le taimi o felafolafoaiga lea. Loia, faamasino, loia, faamasino. Se i toe tatai lava le faafofoga a le atunuu i le amataga o le tapenaina o le mataupu lenei lea o lo o ave ai le tagi a le HRPP e faatatau i tofiga la ia Taitaifono Soofaatasi District Development Project le ua mafua ai le mea. Se se tau faamanino le mea lea i le amataga ona ta sosolo ai lea lau Afioga. Faafetai. Ia, e malie mea nei, aua e muamua lava ona matou faalogo i tala foi lea salatua. O le a fai le mea lea, o le a fai le mea lea. Ia matou la ia, e masani i faiga o le faafoega o Malo ma tulaga faapea, e o mea e fai muamua le Tulafono. E i ai ia faiga faavae. E tele lava taimi matou te le talitonuina. A o le mea lea ua tulai mai, e amata i tala faapea, ae uma fae sao lava. Ina ua amata le Paeaiga lea talu ai, lea e i ai nei, matou faalogo loa i le tala lea, o le a tusi apalai ia faipule i avanoa Taitaifono. Ia matou fono lava i le fono muamua, e le tatau ona tupu lea mea. Aisea la a tatou apalai ai? Muamua, o lea e i ai le manual lea e i ai e oo mai i le aso. O le taimi lea e le suia le manual. E Taitaifono lava ia faipule. Lona lua, o lea ua uma faiga filifiliga a le atunuu. O tatou faipule. Aisea la o le a tatou interview ai? E tatou faatalitali, apalai ai. E tatou faatalitali pe moni lea mea, aua e le tatau ona tupu lea mea. Ua a apalai loa, o lona uiga, na o se faiga foi lele faafoliga. Ia, lona uiga lea tatou te iloa o le aveesega o tatou. Lelei le lelei le tatou faasoa muamua i le vaega lea, a, leaga e tatau ona faamanino vaega ia. O lea ua aumai le mau a le tagata lea o po o le hit and run. Ou te faaigoa le tagata o le tagata se i tulou a. E latou te amanaia a mea lea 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 ua ofo i le faamasinoga. Leaga o le mau a tagata nei i totonu o le HRPP e oo lava i le fasi o le tagata lea se i tulou. Latou te a aumaia tala e faalogo. Manatua le mea lea ua tupu ia Toelupe, o tala faalogo. A, lea ua iu ina fai ai le, le faaiuga a le faamasino pepelo lea ua i ai nei o Semakiva, ona o le a? Tala faalogo. Ua faalogo, faafofoga la Samoa i le mau lea e aumai e Limon. O matou la te faalogo ai i tala salatua. A, ia alu lua, ia, ko vaai, o sala tala, o sala, o sala, o tala salatua, lea e momoli atu e latou i o, talia e le, pau lava ia o se faamasinoga i le lalolagi, latou te talia ia tala salatua. A, latou te talia tala salatua mai i tagata, na ola ia, ae talia mai o, a, lona lua, Aisea na latou fai mai lana tala, aisea na latou, le, le FAST, aisea na latou le, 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 le faa, taatia ai pea i o i le manual lea na o atu la i ai. A, ua vaai le gagāina o le mea lea, a, o le naunautaiga lea, naunau, faalogo, naunautaiga lea manao le faigamalo, ia toe refresh. Aisea? Leaga e tele tupe ia le i loloa i i. Mea muamua lena, lea ua e fai mai, outou sa tatau ona outou le apalai. O lea ua toe foi outou le, le mea mea muamua, lea la ua tuu mai a, fai mai, sa tatau ona outou le apalai, ae sau i lalo, sa tatau ona taatia pea i le manual la i ai, o atu latou e toe continue, o atu le faigamalo le FAST, ae omai latou e toe continue pea mo lou silafia oe lea Iti ma oe lea Limonu. E le faapena le process ina o ni mea a le faigamalo. Ese a mea faale corrupt le sa fai e Sailele ma le HRPP, ese mea tau mea a le auala o le amiotonu ma le a ma le moni ma faamaoni lea e faatino e le tatou faigamalo lenei. O le mea lea e i ai i totonu lau alii e naunau e a, ina ia matua aua ne i faaalia le tele o tupe ia e tausaili nei, lea e tau fai le refreshing o le i mea ia o poloketi. La naunau latou e ave pea i le faamasinoga ma le latou naunautaiga ia uma lelei le paeaiga nei e lima, o luga lalo pea le atunuu. Mea muamua lena, lea la ua fai mai nei Limoni, e tatau ona continue pea le latou o e vaai, leaga o le mea o la ua filifilia mai latou e latou itumalo. Mea muamua, pe filifili outou e outou itumalo, e leai, leai, leai se tou power tou te o ai e sosofa ia le finagalo o le faigamalo. Vaega lea se i soo atua le vaega lea ina ia manino lelei. Le ala lea alai ua avatua le mataupu lea, ona o lea ua o le faamasinoga. Afai la o le faamasino lea ua tulai mai nei, o lea e fai mataupu nei, lea e agai atu ai, e tatau loa ona faapea mai le faamasino, a, lea, e manaia o le vaega lea o le avatua ina ia molimoli atu. E tatau ona e silafia Samoa le mea lea. Afai nei lea ua outou o la ua la ua ave le mataupu i le faamasinoga, e tatau la i le faamasinoga, a, le faamasino, lea o le a fai le mea, ua alaga la loia, ona faapea mai, o a Tulafono i le taimi na avea ai oe ma faipule? Se tago e mai le lisi, a, le, le, le lisi atoa o aiaiga o le tagata faipule. A, aua le mea, le mea muamua lea e tatau ona malamalama ai le tatou atunuu, a, ina ia tatou o malamalama ai, o lea e pogisa. E tatau i le loia a le tatou Vaega Faaupufai ona faapea atu i le loia a Laualii ia, le auvale ia, Aumai la lea le lisi o aiaiga o le tagata pe a tu mai o i fea, pe a tu mai e avea ma faipule. Aumai loa le lisi lena e vaavaai i ai le faamasino ma faapea atu loa le loia, o i ai le lisi lena se vaega o le Tulafono tou te vaaia ai le poloketi. Tasi lava lea vaega e tatau ona mataala i ai le loia lea e tulai mo le tatou Vaega Faaupufai. Toe aapa sao e aumai aiaiga o le tagata, la i totonu o le Palemene, la i totonu o le Tulafono Faavae o le atunuu. Aumai la aiaiga o le faipule pe a sau e tu o ia he is a faipule, o ia o se faipule. O a aiaiga e tatau na, o le a le isi mea e tatau ona fai, a o i ai la i totonu o aiaiga ia o le faipule e connect straight away ai le foi i le fono faavae. Afai e leai, tasi na toilalo mataga, tasi na mea ua matua mataga. E tele vaega lea na ou avatua nei se i e toe silasila i ai. O le isi la vaega, se i usu mai pea lou maimoa. Tai foi o lea ua alapoa se togai. Faalogo atu foi. E i ai lau mataupu, ese mai le mataupu na ou talosaga ai i lau Afioga i le sui usufono ta te faasoa ai. Se i ua amata atu lava i le mataupu lea. Leaga na faapea lava au ai e toatasi sau uo faigaluega i le Malo, public servant. A o lea ua uma ane le vaiaso nei, e toatele lava uo ua faasoa mai, ui, matua malapapala le mea lea e i ai. Sa ovaova i le taimi o aso fiafia o le fua. Ae faatatali atu tagata faigaluega i le totogiina o latou ovataimi, ae sau le tali, e leai ni ovataimi, e totogi time off. Mai isu le ala i le mataupu lea, lea na ou pesepese atu ai le atu, e aumai le time off, e totogi ai pili a tamaiti. Pe o le isi mea, le isi mea lea la, lea faatoa aumai, e fia foi le budget lea na pasi le ala? E 1.2 piliona. Ah, ka o ka 1.2 piliona. Ae le maua ovataimi o nai tagata faigaluega. Ia mai sau finagalo i le mataupu lenei. Tai foi o lea ua alapoa se togai. Ia, lea ua tou faafofoga i ai, o lea e lavea uma le vaega lea i le a? I le tala faalogo. Lea la ua tatou, a o le ia, tatou te le see i le mea lea. So toe faamalamalama atu lava le vaega lea na ou talanoa atu i ai, i le mea lea, le poloketi lea e talanoa soo ai le aualii ia. A, o le mea muamua na na ou fai atu ai, vaai le fale faamasino, vaai faamasinoga, e tatau ona silasila po o a, a pe entitle uma le mea lea e o lavea ai le fono faavae i le pule a le faipule. Lona lua, o faipule, faafofoga lelei mai ina ia malamalama le vaega lea, na na tuutuulalo atu ai i le tatou faigamalo. O faipule, e tasi lana income. Ia malamalama lelei Samoa i le vaega lea. O faipule e tasi lana income. La e totogi e, la e totogi e le Malo. O le a le naunautaiga le mea lea tou te gaugau mai ai, tou te fia o e a? E taitai fono, fono faavae. Lona uiga o le naunautaiga o outou e maua le tou income ia outou tupe le tai afe ma tupu i le lua vaiaso. Sau ai ma le income o le fono, o le a le, o le a le saoga o le mea lea tou te naunau i ai? Ou te manatu ina ia matuai faama, ina ia matua leai ai ni tupe a nai nei tagata e nonofo mai i le, i le, i le fono faavae. Tasi lea vaega Samoa share atu le polokalame ia malamalama ai le tatou loia ma le afioga i le alii Palemia, se i tulou le afioga i le alii Palemia ma le tatou, ina ia ave i totonu o le mataupu ia ave i le faamasinoga. E leai ni mea faapea ua e sau o oe o le faipule, e sau la ia na e maua lau income mai le Malo. E toe oso mai i i, tou te finau, tou te o, tou te e taitai ou ia fono faavae, ina ia toe maua mai le isi income, ona lua lea o tou income, ae faapefea le lautele o le atunuu lea e faigaluega i i. O le mea lena lea tou te naunau ina ia tou o e, a, ina ia tou pule saoloto, pei ona fai atu, mea uma lava le, a, mai le talaiga ma le olaga o le HRPP a o tulai sailele, lea e tau aumai e laulii e lalo. Tou vaai matuai le amanaia o tagata ia, ona e tagata ia ua, leai ua i totonu o le fono faavae. Lava latou ia maua e tasi ai latou income. A o le a le naunautaiga lea HRPP lea e naunau o e ave le Tulafono ina ia maua ai a latou income i o latou totogi. Toe oso mai i toe maua le isi latou income, tou vaai i le gaoi tele. Tou vaai i le le fetau, matuai unfair lea ituaiga mea. O le maua o latou totogi, maua latou tupe i o, a o lea ua toe omai toe manao i le isi income i i. E faapefea tagata ia? O le naunautaiga lena o le tatou faigamalo mo tagata. O outou, o tagata ma tou vaai la i tagata lea ua matua, a, mea lea tau le e le milionia ae muliononia se tulou. Lea ua matuai fia o e toe mai matuai le gata e maua latou tupe, ua tai afe ma tupe, ia 2,000 ma tupe i le lua vaiaso. A o lea ua toe o, o le omai lava e omai e eli le aulo lea i lalo i i. A lea ua fai atu, tou vaai la i le tala iti lea e fai mai nei. Lea ua oo i tala faalogo. Fai mai faapea au ai e toatasi sa ou o i o, a, i luma Matagaluega o le Malo. Pei ona fai atu, o lo o i ai lava tagata ia i totonu o le Matagaluega o le Malo, lea e i ai le toalua o le alii lea o Fasiotagata lea o Limoni, o le tasi lena fafine lea e liki mai mea i totonu. Tou vaai lea ua matuai, ou te faafetai i polokalame a le, a le, a le puse a Solomona lea. Ua ia tautino mai ai, faapea au e le na o le toatasi sa ou o i o i le Matagaluega. A lea e toatele lava ia ua o ia e aumai i Matagaluega o, a, fai mai e le i maua latou tupe i ovataimi, ae totogi le time off. Ua vaai e leai ma se saunoaga a le Minisita ua release mai tua. Le mea lea lea e tupu ai nei le vevesi. Mea tonu lava. Ua vaai le tagata ua leva ona, a, ua leva ona fai polokalame. E ui lava ona e, ua sosolo ai ia fafine ona o lea e lavea i le, a, i le tamai. Ia ma tagata o le tamai o le au mogo a. E ui lava ina le mogo ua e fia kama mai ia ana polokalame ma, ma, ma fogifogi mai le isu. Ae lea ua iloa i i, kasi la ia tagata lea ua matuai ai ai ilo sole le olaga. A, ko vaai lea, le, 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 le tau ave le tala lea. O lea na ou faalogo, a, faalogo. Ae leai ma se faatalitali. A, la ua fai mai la ua ia ia le pepa o le, a, a le Malo na avatu, a, ae leai ma se press release o sau. Ua mautinoa ai, ia tala e aumai. Ko vaai la le tala tonu lea e alu ai Limoni, o tala faalogo. Lea la tou te faalogo i tala tagata. Lea foi ua sau ia lea a taasolo i le tatou atunuu, ou te iloa le au aiga tataa lea aua e, a, ua le iloa po o fea o Solomona e nofo ai, Solomona e le o toe, a, lea ua sau nei fia poto mai luga o le polokalame. Ma aua ne i galo iā oe lea Iti, a, aua ne i galo ia te oe. Fuafua lelei lau sausau. A, vaai i mea ia e tutupu i le Malo, ae aua te taumafai e pupugi lou uso sa i totonu o le taavale i le po lea na maliu ai Tuua. Ana e le faalafia le mea lea, e oo mai le taimi nei, o lea e te tu ai le FAST. Ana le agiga lou uso, penei ana e te tu ai. O le a le mea o le a fai e le Malo na vaega faapena? O, o se Malo ua, ua vaivai le tamaoaiga o le a fai ai faapena, o le a le totogi. Tou vaai i le matuai mea o le taufaaleaga. Ae usi mai pea lau sila maimoa Samoa i le, i le mo le taufaaleaga, o lea e taumolimoli atu le olaga mo le tagata e taulamalama ae loto leaga. Malo, manaia lau faasoa i lenei taeao i le faalogologo, aemaise lava le tele o aso foi e manaia i le faalogologo ona o lena e pei ona e saunoa, sa e faigaluega i Samoa, leva, malamalama i vaega ia. E pei lava ona fai atu lau tala i le mea lea ua feagai ma Samoa i le taimi nei, lea foi sa ou manino i lau lauga ia Iuni, o le a matua feagai Samoa ma le tele o faigata. Tele o faigata. Ona o le mea lea o le tupe lea lea ua tuuese nei tai 2 miliona foi, o le a matua afaina ai lava le cash flow a le Malo lenei i le tele o mea. E le na o le pau lea o le mea, mea uma lava, o le a matua afaina lava. Ma o le mea o le mea e ofo ai le loto, e tatau ona fetuutuunai e le Malo e fuafua ana faiga faavae i le taimi, i lea taimi, i lea taimi. O le taimi lenei, o le matua taugata le soifuaga. Matua taugata le soifuaga. E te manatua, e le o siitia le totogi o tagata faigaluega. O le siitaga foi lea na fai nei i le totogi amata foi o le lea ua sii i le $4, ia, na e silafia, e le o se mea tele lea mea. Ae o tagata faigaluega ia a le Malo, o le mea lea lea ua tatau ona fesoasoani i le taimi lenei i le lea o siitaga, o le totogi o alauni, o alauni ma ovataimi. O le mea lena e tatau ona fai. E leai se excuse i mea ia, aemaise o ovataimi ia, e le o ni ovataimi na finagalo le tagata i ai. O le ovataimi na faatino ona o le Malo, o le finagalo o le Malo. Ma e tulafono ai e tatau ona totogi ovataimi o tagata faigaluega. Ua kiliga maua ia le a le manatu o le fasi o tagata ina ioe. Ua kiliga maua manatu o le ko vai o le e ala ona ou avatua vaega ia Samoa. O le pei ona ou fai atu, o le naunautaiga lea i le tatou Malo, mo le a? Mo le aveleina o le igoa o Samoa, aemaise i latou o lo o alaala ma papaaao i Samoa, a o le gagana lea e gagana i aso uma, mativa, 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 a. Ko vai le tamaoaiga, lea foi ua oti le tamaoaiga o Samoa. O le latou mau lava lea, e oo lava i le siitaga lea e sii ai nei i le $4, ua faafofoga atu i ai, e laitiiti lea totogi. Aua ne i galo Samoa faatoa lifi nei le totogi lea mai le $1.25 sene sa i ai. La e faafefea ona tu mai tou te pesepese i le mea lea? 216 lou totogi ma le isi toatele lau Digicel i le 2 vaiaso. Vaai, a le tau o le soifuaga lea na i ai o le matua taugata. O le a faafefea la ona tou omai, lea foi ua e fai mai, e lelei oe i Tiua sa e faigaluega i Samoa, se na e faigaluega sa e gaoi ai foi i Samoa ma e a, faigaluega i Samoa, a, aua e gata oe i luga o le vaalele foi na sa e, a, ua, masalo po o le lelei o le ganu sa e, ae a, e le tatau ona e alu leaga e le manaomia ni tagata foliga, a, faapena i luga, a, e fefe tagata, e fefe turisi pe a vaai i le ituaiga tagata lea na alu atu air hostess i luga, alu e ki ma mea o fanuaina tagata. Se a, a ata mai o puisu e felea mai, e ali mai pei a, koe a a kolila foi lele pe a tilotilo i ai. A o le gutu latou ia matua le moe a. E ala ona ou fai atu i le mea lea Samoa, lea ua ua o a lea, ave i luga, sii i luga. Ia leaga lea sa e faigaluega i o ma a, faigaluega i o ma ia, ae O le mea la ua i ai ua matuai faaletonu a tamaoaiga lona lua o le faasoa. O le a faafefea ona e fai mai o le a faaletonu ai le cash flow o le a foi flow o le a foi o le o le i le $2 miliona lea a aumai, o le tamaoaiga lena lea e sasaa atu nei. Ua faalogo i ai i le faaleagaga o le $2 miliona lea. Lea fai mai o le $2 miliona lea la aumai o le a aafia ai le cash flow o le tatou atunuu. O le a le aafiaga o le cash flow o le atunuu i le $2 miliona? O le $2 miliona, e le o toe i ai se aia a le Malo. Ua tuulima atu e le Malo i itumalo. E leai la se aafiaga o le Malo, o la ua pau lava le mea a le faiga a itumalo, aumai lisiti o mea e alu i ai. A o le tupe, alu a alu atu lava le itumalo e pigi le latou auala, aumai uma lisiti o mea, meaai ma mea faapena. Pau lava lena mea e manaomia e le Malo. O le tulaga lena lea la e i ai tatou. Lea ua avatu, o le a faafefea la ona e tau faaleaga i le i le $2 miliona o lea e te alu e te finau e te fia alu i te fono faavae. O le a faafefea ona tou fai mai o lea ua e faaletonu i le alu le tamaoaiga o le atunuu, o lea ua aumai e le Malo, ua le o toe i ai lava le pule a le Malo, na ona aumai e le Malo le $2 miliona pule ai loa itumalo. O le a le aafiaga o le Malo a lea ua fai mai nei, o le a matua tele se aafiaga o le tamaoaiga o le atunuu. O le a, le a, o lea ua avatu le $2 miliona e build up ai le itumalo latou ia, o latou atinae, o latou mea toto, ina ia, ina ia aua ne i toe oi le atunuu. A o lea, pei lava ona fai atu, mea uma ia mo le tagata, na gaoi, gaoi, gaola fua i tupe a le atunuu. Pei lava ona fai atu tele o polokalame, a alu atu limoni i totonu o le maketi o ia, la e tuu mai o le tau ia e $100. Oka oka e, taugata. Ae alu atu le tagata faifaatoaga la faatoa sau i le maketi. E fia tau tau ia? $100, mai au tau ia na se tolu. Leaga foi la e vaai i tupe o lona afu i aso uma, le, le olaga atoa. Ae laku le tagata gaola fua, gaoi 100,000 a le Malo, la ua le uma ai aga. A o atu nei tilotilo atu latou i le tupe, oh, leaga foi sa taaalo i le afu o le atunuu. Lea la ua ola atu tago sao le latou taga, e oo lava i le tau ia $50, ua alaga mai lava tagata ia, ua matuai aafia le tamaliiaga o le atunuu. E oo i tagata foi e la e faatau, la e faatau savali latou mea, ua o ma tilotilo i ai vaai, vaai tagata ia o la ua, a o le mea ua leva ona tulai mai, feoai lava tagata e faatau latou apaina. A o le mea lea e tau fia molimoli atu, o le tau faasese lea e fai nei e ET ma le alii lea o Limoni, o lea e fua mai a la tala i mea faalogo. Tala e vaai ai. Tou faafofoga la i ai fai mai, o le a aafia le tamaoaiga o le atunuu i le 2 miliona. Ua vaai i le matautia. A o le fesili, aisea la tou te o i le faamasinoga? Aisea tou te taoga ai se tulou i le faamasinoga e tou te fia avea ma Taitaifono? Pei ona ou fai atu Samoa, o le naunautaiga o tagata ia, la e faapea latou, tatou te vaileu, tatou te vaivai. A o lea tatou te matau atu ma matuai molimau atu mea ia e fai nei. O lea la o ia e o e ave i le faamasinoga, a lea, a lea e talanoa mai nei le tagata lea fai mai ia, o le a tele le aafiaga o le atunuu ma le tamaoaiga o le atunuu i le 2 miliona le atoa. A o le fesili, aisea tou te o ai i o i le faamasinoga? Lea ua ou tau atu, ou te ofo au i le faamasino na te faia le case lea, ae le faamaga sao mai ma tau sao mai i lana faaiuga. Aua o le faaiuga a le faamasino e tatau ona fai, oe, o tou ia tou te finagalo tou te o i le a foi, i Fono Faavae. O sau le lisi ae malo loa ma le faipule na e o i ai le lisi se Fono Faavae. Leaga e tatau ona i ai. A o au lea e tutu mai nei i lou itumalo, ia, ua alu atu lea ma ia o Tulafono ia, o lea ua e sa ne i faalauiloa oe i tagata, sa ne i tilotilo, sa ne i vakai atu, sa ne i faapena uma, a, pei o le limogi, faapena, a. O i ai la se vaega o le faavae lea faapea mai, ia o oe foi e te Taitaifono i, leai se mea. E tatau la ona malamalama le faamasino o le mea lena. Lua, o lea la tou o te finau, tou te fia a, maua tou income i le tou pei lapoa lea ua maua, maua ai tou income. A o lea foi tou te tau tolotolo mai i, e uu atu i, toe maua i le income o tou. A o le a le tou iloa? Faafefea tagata ia? O le a so outou manatu i tagata ia e le o maua ni income o outou ia o le a? O faipule. La ua totogi outou i le tupe, la ua tele le tou seleni. Ae a tagata ia? O latou mai e uma maua le tou income ae tou mai toe ulu le pule i tou vaai lea i Samoa. O le naunautaiga lena lea e saofai nei ma le HRPP. Matua le manao lava le HRPP e sao ai ni tatou, aemaise a o le faigamalo lea o tagata, a, tagata foi lele na tupuga mai le atinaeina o aiga, o Malo, o Ekalesia, lea, a, tou silasila i le tatou faigamalo lenei, e leai ma se isi e sili, e sili mamao lava le atamai o le aualii, a, le aualii ia Sailele ma lana vaega le fai mai o fomai manu, a, ae tou vaai i le mea lea ua faasili e le Atua le atamai o nei tatou Minisita ma le tatou faigamalo, aumai lava le poto ma le atamai e faatonutonu folau. Tou vaai la i le tagata lea, a mea na lea ua mumusu le aualii e toe o agai i le faipule ma toe o i Taitaifono. Aua e a? Aua sa latou vaai maualalo, sa latou faufau faifai i ai, ua le toe fia vaai e pupula a, i le tagata sa latou faifai i ai ae faapea mai, ia, o oe lea Sailele o le a sau e te alu a, ia, e taitaia le Komiti lea. Ua le mananao ai le vaega lena. E oo ai ia Limogi latou ia, matua le mananao e toe alu i le Fono Faavae e fai mai e le Fono Faavae se faatonuga ia ia. O le a le latou auala e fai? Finau lava finau oti. Ae ou te ofo i le faamasino ae le tali i le mea lea. La ua i ai le income i o le Malo. A, tele le income la e maua a o lea la a toe totolo ifo i o a ni mea faapea e sau le faipule e lua ni income ae le o i ai i totonu o le lisi o le Tulafono e tatau ona alu e vaai. Tasi lena vaega. Ae usi mai pea lau silasila ia i nisi, i nisi lea vaega e tatau ona tatou malamalama i ai. E le o Ioe, a o le mea pito sili na lea, ua uma ona ave le auaunaga a tagata. Aua o le mea la sa tatau ona fai muamua e tagata, afai o le a oo taimi o tatou o le fua e faapea ma faapea ma faapea. E tou malilie, e le totogia tou taimi, e faa-time off. A, sa tatau la ona faamanino i le amataga ona filifili lea o le tagata. A, e amatoa tele o mea nei, ona o la ua, o le application foi a tagata latou. A, o lona uiga, o la ua fai i lalo o le malosi o le Malo. Ona uma loa lea faapea, ua uma, o le mea leaga, ua uma ona ave le auaunaga. Ua uma ona fai, faatino, lelei. Ae faapea mai, ia malie, leai se tupe. Le a se eseesega ma le ma le matou loomatua lea matou te ola ai, lea e fai lana pisinisi i lalo atu o lou fale. Uma le vaiaso na tea nei aumai nai tamaiti fai mai ia te au pe maua se tupe se i fai ai le latou agai i le Aso Sa. Ona ou fai atu lea, na faatoa fai le totogi ananafi ae toe aumai e aitalafu le tupe ia te au. Fai mai e ua fai mai le loomatua, malie ua leaga le vaiaso, ua leai se tupe, aumai e avatu nai pepa moa ia e fai ai tou totogi i le Aso Sa. O totogi e tamaiti pepa moa, a ua leai se tupe. E faapena faataitaiga lea ua i ai nei, ae leaga la le mea lea ua fai e le Malo i nai o tatou tagata. E le o au. Kou silasila i ai mo le a. Mea tonu lava lea lea ou te fai atu ia outou. A, kou vaai i mo le la ua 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 itaita le ai le mulimoa la la iu atu ai ai le mulimoa. A, ioe. Pei ona fai atu, e ola tagata lea. E ala ona tele mai tala, a kou vaai ua matuai maia a o le ola i mea o mulimoa. O le tele o le taufaaleaga a le tagata lea, lea foi e lalau mai le, mai ave, ave le faamuamua. O le mea lea e talanoa mai ai mo mea o, mea lea o le, o le, o, o totogi o tagata faigaluega, e le ela i ai le silasila a le tatou faigamalo. Ma e leai se tagata i lalo o le la lenei e faigaluega e, e aunoa ma le totogi. Mea muamua lea, lea ou te fia faailoa atu ia oulua. Afai o ua lea ou te vaai atu fai mai le alii lea o, o le alii lea o Mogo, a, o mea Mogo, fai mai mea Mogo. Ia, o lea ua ia te au le pepa le, le, mai le Matagaluega. O lea e aumai e tagata ia le liki mai ai o Matagaluega, a o lea e le i talanoa mai le Minisita e auga tonu lava ia mataupu ia. O le leaga o le mea lea e tau faamalamalama atu, leaga e tatau ona tatou tali i le taufaaleaga lea. E leai se mea faapena o tupu. O mea lea ke ofo ai, o lea e liki mai ai ia tusi lea mai mai le Malo, lea vaai atu e le totogia e totogi time off. Ae tatau ona faatalitali se aumai se tala manino a le Faigamalo, aemaise ai, e le mafai, e le mafai e mafai e fai e le Faigamalo se vaega faapena e faigaluega tagata. O lea ou te iloa ai nei i i, e faafofoga mai le tatou Faigamalo, lea lava e i ai tagata o Matagaluega o le, o le Matagaluega, lea e lalafi mai tua o le Malo. Lea ou te iloa nei, o lo o i ai lava tagata ia e lalafi. Ua tou vaai ai e nofonofo atu le, le alii mogo lea i Niu Sila ae iloa mea ia e aumai i totonu i i. Ae o le mea e fai atu ai, o lea e aumai, atonu o le, e, e, e tasi le aso na misi ai le tagata lea i le Matagaluega o, o, o le Malo, lea na, na, na misi ai i le aso lea e faatino ai galuega, a o lea e maua uma isi tagata. A o le mea e tatau ona fai, faatalitali se i aumai se saunoaga mai le Minisita e ona tonu, a o lea e nofo laulia ma tau faasese le atunuu. Leitioa a, leitioa a, a solasola solo toalua o le alii lea o Iti. A, laga foi e tau mai i mea na e leaga ai le le alu mea i ai tama matutua. A, alu e koleni nei e tama matua na sala ua ua pei o le lapoa le lapoa le malo. E vai. Ae malosi lava le ioe, ia na, lea la ou te fai atu ai Iti, so o se mea, ua tou vaai la i le tala lea Limoni fai mai, e isi aiga lea sa matou feola ai e fai lana faleoloa i lalo i i. Ia na omai a, omai e asiasi mai a ma, a, ma fai mai a laia a, ua manaomia ua, ua tau leai ni faatau. E le o se mea lena e tatau ona tou faasoa mai iga. O lea tou te aumai, mea na tau lea, o le tau faaleaga e tau aumai ina ia liliu ai mafaufauga o tagata. A o le, a le, a le main point lava lea outou le fai, o lea tou te aumai tala mai tagata. Lea la ua faailoa mai ia Samoa o lo o i ai pea Matagaluega ia a le Malo, o lo o i ai pea tamai maile ma le au a tāupeupe pogisa gale ia Saina. Ua vaai ai e pau lava lea o le tagata e nofo i Niu Sila ae iloa mai lea, a o lea e le i aumaia se saunoaga aloaia mai le Afioga i le Minisita. E uga tonu le faamoemoe lea. Ae oso lea a, lea mogo ia, ae usi mai pea lau silasila se i tatou, tatou, e ala ona ou utia atua ma avatu kilipi ia. E lelei lava lo outou silasila ma tatou mai ma, ma tali atu ai aua leaga e tatau ona tatou tali. Lea ua uma ona ou faamalamalamaina atu Samoa le tulaga lea e tatau ona, e le fair i le mataupu lea, la ua ave i o, la ua ave i le Faamasinoga, latou te fia o e Taitaifono. A na ua ou faamalamalamaina atu, e le mafai ona o, ona, e le o i ai i totonu o le lisi, e le o i ai i totonu o le lisi se vaega faapena o le Tulafono latou te o e vaai se, se, se a foi, se fono faavae. Lua, e le mafai ona maua le latou income i o, a lea ua toe mai toe toe vaai le tau mai i le le fao malo fia fai mea o lea ua mana uma gaoi o ae mai toe gaoi i a ia lea la ua fai atu ia faafofoga mai pese e avatu le vaega lea. Actually, it's not 12, it's 17. Aua, e 12 17 million. Yes. E 12 miliona i fafo, ae 5 miliona i totonu o Samoa. I totonu o lona uiga faletalavai ia e saofai mai. I mea ia aua o isi itumalo tai lua fale. O atu fale, a la e isi fale. Ia tele ia o faafitauli lea ua tulai mai. E i ai la le mea na tupu i le fono a le matou nuu masina na tea nei. Na sau le isi matai o le matou nuu, mea ua faatea ia ma le faatea ia ma le komiti. Tatou loa lea le aufaiupu. O le malosiaga o ai ua faatea ai oe. E tatau ona toe foi mai totonu o le nuu le mataupu. O oe na avatu e le nuu. Ia ae fai mai le teine, ua faatea ia e le Taitaifono. Ia le Taitaifono foi la le matai o le nuu. Ia, fai atu loa lau vaega ia le aufaiupu. O le a le mafuaaga ua e faatea ai le teine lea? E le o le teine lea na, o le matai lea na avatu i totonu o le tatou nuu. A o lea ua e nofo faatea. Toe appoint le teine. Ia, fai mai loa lea o le alii, e le mafai ona toe appoint, o la ua faatea. E i ai mafuaaga ua faatea ai. Pau lava lena o lana tala. Ma e le toe filifilia foi i totonu o le nuu. Ia, ua amata loa ona siisii leo o le fono. Ia, fai atu, sii loa ma lou lima, faatali la se i fai sau tala. Ia, ou fiafia ua tupu le mea lea i le taeao lenei. E a la se tou vaai? E a se tou matau? La e sao lelei lava le tamaloa la le Taitaifono. Matua sao lelei ia. O lea ua uma ona pasi le pale Tulafono i totonu o le Palemene. A lea tou faafofoga atu i ai i le fono ua vauvau mai tai i le fono. La ua pasi. Lea na fesiligia tonu lava le mataupu lea ua tatou pisa ai. Manino lava le Tulafono la ua aumai nei, e pule le Taitaifono. E pule i lana Komiti. E pule i le fono. E le toe i ai se aia a outou, tatou nuu. E le toe i ai se aia. E pule le Taitaifono. Ia, uma loa ma le pisa. Fai atu le mea la lea ua fai atu ai, ia outou malamalama ma outou nofo malamalama i le taimi lenei. Ua pule atoa lava le Malo i mea uma. Tuai mai. So, ko silasila la i ai, a, le mea lea lea fai atu ai tatou te faasoa i ai, a. Ia, o lea, o le manaia ia o le mea lea ua oo i ai le tatou faasologa, lea ua faatea, ua tuli, ua tuli e le Taitaifono le tamaitai lea sa i totonu. Mea muamua lea ou talanoa atu ai, o mea uma ia e matua pelo lava. La e faalogo mai le nuu, tasi lea nuu valea lea, le nuu lea o Vaitele. Se ua aemaise lava le aiga lea o le toalua o Sailele lea e oti ai le mea i Vaitele. A, e ala ona ou talanoa atu se ua make ia le nuu lea, le valea ma le faatusoa lea mai le itu, tulou. A, lea la ua outou faafofoga i le mea lea na talanoa mai ai. A, ua aumai e le tagata lea, a, ua aumai e le tagata lea o Limoni ona manaoga e faaleo mai ai le mataupu lea i totonu. E te iloa e leai se fono, e leai se fono na faia, e le i ai se mea na tupu faapea, a o lea ua aumai e Limoni lona lagona, a, ia pei ai, a, e moni. A o le mea muamua, e aoga le tatou faasoa. Lea la ua faatea, lea ua faatea. Ua, o i totonu o le nuu, ua fai loa fai mai ua alu luga lalo, e aoga le mataupu lea la ua tatou faasoa i ai, mo ai, mo isi itumalo. Lea la ua faasoa, faasoa, ua, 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 ua fai atu foi matai o le nuu, lea, la e mea ua tuli ai le tamaitai lea, a o le tamaitai lea lea sa avatu e le tatou, e le tatou nuu. E tatau ona e tago e toe appoint le teine lea e avatu i o. Fai mai loa le tali, o le mea e fai atu ai, o lea e fai e le tagata lea o Limoni lana, a, lana taufaaleaga lea ia Vaitele. A, ae le iloa, o la ua toe tali lava ia, o la ua toe tau mai le manaoga lea e manaomia e tatou ina ia faamalamalama atu i le atunuu. Mea muamua la lau avatu nei. Tago la e toe, fai mai le nuu, tago e toe appoint le teine lea, e toe alu atu i totonu o fono faavae. Ae tali mai loa ma le, a, fai mai loa le tali a le Taitaifono, leai. Ua faamalolo, leaga e i ai vaega ua ia soli i totonu o le Tulafono, totonu o le Fono Faavae. A, ae fai mai loa ma le tala, ia o sili loa ma lou lima ou tu atu loa, fai atu pe le o le mea ea lea na ou fai atu ai a outou, lea sa ou leoleo tele mai i totonu o le, totonu o le, o le Palemene. Mea lea, la ua pule atoa le Malo. O le agaga tonu la lea ou te fia molimoli atu i le vaa lea. Ua fia aumai le fia taitaifono o le alii lea, ma aafia ai fua le nuu. Mea muamua, lea la o outou silasila Samoa, a gaoi lava la tagata i le fono faavae, a tagolima i mea pepelo ma gaoi tupe ma ave i faatele lona aiga, lea fai mai limogi. Koe appoint packing, lea foi a, lea ua toe avatu i oe, koe appoint packing a le packing lana, o le teni na avatu i, ko vaai la le auala le, o le teni leaga lea na avatu, a avatu a le nuu le teni gaoi i tonu i o, gaoi ai, o ai e tauvalea, e le tauvalea ai fono faavae, o ai e tauvalea, tauvalea le Malo. Mea muamua, avatu loa la tupe i le le atoa le lisiti, o ai e tauvalea, tauvalea o, a o ai e oti, e oti ai i. O le naunautaiga lea e tapena i ai le tatou Faigamalo ma ulu o Taitaifono o Fono Faavae, ia saogalemu ma ia faasoa ma le tatau le tupe. Lea la ua outou faafofoga i le tala limu. A gaoi, vaai le manaia o le tali a le Taitaifono, e le toe appoint ina tamaitai lea i totonu leaga e tele ana mea sa fai i totonu. Leaga e matua o ia lava tau aumaia. O le manaia o lona toe taua maia, lea ua tatou iloa ai, le naunautaiga la lea e le manao ai Vaitele. O le a? O le avatu e Vaitele o le tagata e alu e vaai o, gaoi mai, aumai i, gaoi mai, a. Ua le manatu le Malo. Mea lena e taua ai le faamalumalu pea o le Malo leaga e le o fai ai i Amerika, e le o fai ai i Papua Niu Kini, o lea e fai i totonu o Samoa. E le faapea la, aua o le mea lea e manao ai le aualii ia, aua ne i faamalumalu le Malo. Ua vaai lea le tala limogi mai, mea uma ia la, pei ona fai atu, ua pule le Malo. A o le fesili, o ai e pule? E pule ai Iapani i mea a tatou? O ai e pule i le mea lea? I lana, o ai e pule ai? E pule ai le Malo. Mea uma i lalo, lea foi tou finau fai mai o le Central Bank e tutoatasi, e i lalo o le vaavaaiga a le Malo. Fono Faavae e i lalo o le vaavaaiga a le Malo. A lea ua tou faafofoga la i ai, tuli ese e Fono Faavae gaoi. A, la tatou ia tau le pule gaoi aua le te te i, a, na musu si, si, si Taitaifono e tau mai, gaoi, ae fai mai lava le nuu, e tatau ona toe avatu leaga sa filifili e le nuu. O le e ala ona fai e Limoni le tala na filifili e le nuu, ona o la e tau faaleaga mai lava le faigamalo. A, sau loa ma lana tala i tua, mea na ua fiafia, o le tala a le tamaloa, mea na ua fiafia ai lava ua, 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 ua tatou lotea le mataupu lea. Leaga o le mataupu lea, sa ou lotele ai i o i le Palemene. A, ua fai atu, aua ne i tou te aia mai fua. O ai e aia mai i? O le mea la lea tou te mananao i ai, e gaoi tupe ae aua ne i faia se faaiuga. Ia lena. E ala ona ou talanoa ma ou faasoa atu i mea ia, leaga lea ua tatou iloa nei, matua pepelo o le poo lea. A, la koe ma pepelo o le tamaiti Solomona lele. A, fia tama mamafa ma faasalalauga ma puisu ua matua mafelafela pei ma mafelafela o le o le a o le o le o le o le monkey. A, ia na, le ala la o talatalanoa atu i le mea lea. A, leaga o le ituaiga mea lea lea e tupu tulai mai nei, faasese tupulaga. Ia lena. E ao ina ou faamalamalama atu le vaega lena o lea e fai mai, a, faatea le tuafafine, a, ae toe, ae toe manao e toe ave i totonu, tusa, tusa pe gaoi, e toe ave pea i totonu, vaai, o le a le, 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 la foi le, le tolaulaga o tatou faamoemoe aemaise le tatou faigamalo, ia saogalemu mea uma, aemaise ai le seleni lea. La faafefea la ona e fai mai o le a matuai aafia le, le tatou atunuu i le $2 miliona lea e tala mai tua? Lea na fai mai o le a matuai tele le aafiaga o le o le o le o le tatou atunuu a i le 2 miliona lea o le a tala mai tua. A o le a la le mea e fai tou o ai foi e ave faamasinoga? O le a la tou fea tou te o ai? A lea ua tau mai i i, tusa pe gaoi. Ae vaai la i le tala a tamaloa, o le a tele se aafiaga o le soifuaga o Samoa i le 2 miliona lea o le a tala mai tua. A o lea la ua outou faafofoga i ai, lea ua toe tali mulimuli mai mai a, tusa pe gaoi le tinititi, le teine lea i o a tuli mai, tusa pe gaoi, la ua avatu i le nuu, ave pea i le nuu i totonu i o. Leai la. E se faigamalo, e se a faigamalo lena a le HRPP a tou gaoi lava, e toe avatu i totonu taimi nei, a o le gaoi lava, taugalala. Ioe. Ae i ai lou talitonuga o lo o saofafai mai pea i ina isi tagata o le lafu mai le, tulou, Sailele, tonu Matagaluega a le Malo. Ai ai, a. Lea la ua fia faamalamalama atu le vaega lea, i le mea lea, leai, pe filifili mai e le, e le nuu, po o ai e filifili mai le nuu e sau e alu i le fono faavae, na e sao le filifiliga. Ae a alu atu i o ae tuli mai le gaoi ma le a, e le pule loa la le nuu ae pule ai, pule loa Tanumalala. E leai se mea faapena e gaoi mo le manaia o le tali a le tagata lea na tali nei i le Taitaifono. Leai e le toe, la e fai atu le nuu toe ma le alii lea o Limoni. Leai e tatau lava ona toe appoint pea le tamaitai lea e tonu, ae fai mai lava le tala, leai. Leai mea lea ua faaletonu i totonu i o. Aka le matou Malo mai, ia ua fiafia i le mataupu la lea. Leaga foi o le latou anavatau lea o le gaoi. Fiafia e gaoi, ia lea la ua fea? Ma gaoi ae toe avatu i totonu, ia leai. No hei ho sei, a, e leai se mea faapena e tupu. A, ae usi mai pea, e lelei lava lo outou faafofoga pea. A, ia, lea ua oo le latou talitonuga ia Safata, a, i le palota lea la tapena nei, e lelei lava le fai ma usi mai pea lau silasila i, a, a o se i faaeva lau alii le, a, le lavalea i luga o le upega tafailagi. Don't you think part of the responsibility o le mea lea ua taua lelei le tufaga o le tupe lea sa fa. Don't you think the responsibility also falls on the heads o CEO ia na tapenaga le mea? I mean, they knew very well. O le taimi lea la tufa ai le tupe. Hello, o le by-election lea just around the corner. Like you said before, kai muamua lea na talanoa ai le mea lea o ovataimi. Ngai tagata o tagata faigaluega. I see. Te ua pule le Malo i mea. Ia, e, sa ia ina tu e toa, ia, pai pai, ah, kuli. Ah, ai, ma, lea manino le faas, le interview mai a le sui o le electoral office. Ah, lea na tautino atu e le sa le tatau ona tufa le tupe lea. A le tatau. Ma e, o tuuaia le Malo, Tui, o le Malo, o i e iloa ai, e matua le ava le Malo i Tulafono. Rule of law. E le mulimuli tatou i le Tulafono, rule of law. Ma a le avea e matou le Tulafono le mataupu lea, la faifai ai pea. O le loma isi palota laiti ia i nei, lona uiga e fai le Malo po o le a fai le isi mea o le a tufa i lena taimi. Le se faamanuiaga mai lena taimi e faavalea ai nai tatou tagata e faatau ai le palota. Don't you think part of the responsibility o le mea lea ua taua lelei le tufaga o le tupe lea sa fa. Don't you think the responsibility also falls on the heads o CEO ia na tapenaga le mea? I mean, they knew very well. O le taimi lea la tufa ai le tupe. Hello, o le by-election lea just around the corner. Like you said before, kai muamua le. Ko ai, ko ai faasoasoga le tamaloa o le Solomoga. Au Solomoga i tagata ia, ua tasi e pau lava le mea e aga e tama lea e ki Kolipi. O mea o Solomoga foi e tagata la i uka Kogavao. Tama na e sa na ola mai ai. Lea foi na tau fai, a ia, kua fai foliga. Ko i pe foliga le, a, o tama na, a, le ka kui ma mea puisu ma, a. Tama konga na le, o longa puanga na, a. Lea la e vaai atu a, e sau a e puisu, a. Le, ioe, na, o le olaga le, o le tau faasoa, a. Ua leva na alalaga, alalaga le HRPP, o afea e tupa ai, o afea e tufa le tupe ai a Safata. O afea e ave ai, o le a le tala a le mamoe lelei, o afea e ave ai le tupe a Safata. Le a le tala a Laulii e, o afea e ave ai le tupe Safata. What happened now? What happened? Ua toe lalau a faatosina. Ko wai tagata ua le moemoenoa. Ko wai tagata matuai le moemoenoa. O le mea lea e fefeiti, lea ua alu le case lea o le hit and run, lea ua mata migoi. A o tagata lea e faamigoia, leai ma se tagata corrupt i totonu o le mea lea. Lea ua iloa tagata lea ua fai suesuega. O i, iloa kai le ulupo lea. O i, iloa kai le uso o le alii lea. Mo le nana, sa i totonu o le taavale a le alii. Lea la ua outou silasila i le mea lea e aumai, matuai taufaleaga. Mea muamua, o CEO ia sa faia le mea lea, a, e le i faatoa faia i ua leva ona process mea tagata. E lelei ia pe a galue e fesili i tagata o itumalo, o latou tonu ia lea na mafua ai ona tuai na tufa le tupe. A o le tou augani pea ma o afea e tufa ai, pepelo le Malo, pepelo le Malo, leai se tupe. A o ai e faia tala? O outou. A o le a la taimi nei, lea ua outou fai mai, o CEO ia sa tufa le tupe. They know exactly le aso e fai ai le palota lea ua. Mo le tou silafia, e le o le aso e fai palota le mea lea. Na uma loa ona faamaopoopo manatua, o le toatele lava o tagata Safata e i ai a latou account, La ua uma ona faamalamalama atu e le toatele, a lea ua ou toe faamalamalama atu leaga e kilua va lea. A sau le tupe a Safata i le account lea le tagata lea, a la e i ai lana loan i i, e le manao le tagata lea e alu i o i le loan, ae manao, tasi lea vaega na umi ai ona faataamilo le process lea. E leai ma se isi o oulua e i ai se se aiga i totonu o Safata e malamalama i le mataupu lea. Na o Safata lava ma le a? Ma le Malo. E leai se aia a le Malo i le palota lea e fai nei. E tupu le mea lea, o la e i ai ia, ia, ia Tuia i le, i le HRPP, lea ua amata ona, a, e umi le faaprocess ina le mea lea. E ala na, na, na taunuu loa manuia uma mea uma, alu le tupe. Ae le i taitai le palota. Ae fai atu loa le palota, sau e mamao le Malo a Tuia, o le a le mea lea ua i ai nei? Ua toe lalaga i luga. E alu le po le le a le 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 mea mongo lea. Ua matua toe alu i luga. Ah, o le mamaka, ah, o le CEO lea na alu i luga le mea lea ma a o e tatau ona latou iloa mamaka la a lea Solomoga i ka se umu tulou a le atunuu a. O le a la se tou silasila i le taimi lenei i le i le i le ata lea ua vaai mai? Lea ua tatou vaaia i le taimi lenei, le lē maunofo, le lē mautonu, le lē maumanatu aisea? Leaga ua lalata le falepuipui. Tou vaai le na lelei lelei mai lava pei ona fai atu, na lelei lelei mai lava ia Eki Kolipini, na mention loa lona uso ia Eric Luga, tou vaai la i le suiga. Lea ua fai mai nei, o le mea lena, lea, lea ua le tele mea ua leai le, a, le, le, le totogia tagata faigaluega. Ua, ua pei o le Malo alii o vale alii le na kilo fai mai ai. Ia, e, e, po o le a foi isi mea a le, a, a le FAST la fai e, e totogi ai le palota, le palota lea la soogia a isi pa, a isi. Pei ona ou fai atu, o lea e finau lava le ia, ia le tiapolo e maua sona nofoaga e agai atu ai ia i le saofaiga o lo o saofai mai ai le, le Alo o le Atua soifua ma lana faigamalo. O lo o tausaili pea, ioe, e le fili le mea e agai atu ai. O lea foi la e talanoa mai ia Limogi le a la e fai mai latou le rules of law, le rule, rules of law lea a fea la i le rules of law lea na latou fia mea i totonu, tou ifo loa tou faapopoto fia mea ae soli loa i tou vae le rules of law. Fea o i ai le faamaoniga o tou tala lea na oo atu loa fia mea i totonu o lana upu na fai i totonu o le, o le FAST. Pau lea o le vaega e talanoa i le rules of law. Rules of law. Fea nei? Sau loa le rules of law ua tu la, tu loa le taimoa. Lea la ua sau loa mo ai fai mai, ua le, ua le o la vaega lea i le rules of law, e le i fai le vaega lea, a, i le rules of law na fai fia nei. Aua ne i galo ia te oe lea Limogi ma, e le i fai ai se upu faapena a, a le tatou Vaega Faaupufai, o le rules of law. O le rules of law, o le mea a Fiame na fai. A o le amiotonu lea, o lea e talanoa ai ia ia le Vaega le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Talanoa i le amiotonu, le ala foi lena e manuia uma lava mea tapena i le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Leaga latou te o i le amiotonu, e latou te amanaia tagata, outou, tou te le amanaia tagata. Tou te amana, a lea ua outou fai mai nei, lea ua loa nei tou te le amanaia tagata ina ua outou alaga le, le leokele lea ua outou alaga mai ai. A, tusa pe gaoi, appointed pea, alu i totonu. Tou vaai i le mau lea. Lea ua tau mai ia tatou, tusa lava pe te gaoi falepui, gaoi i totonu o tupe o le Fono Faavae, a ua filifili atu lava oe e le tatou nuu e te alu, e te alu. Leai la. Leai la se mea faapena. Le ala tonu lena e faamalumalu ai le tatou faigamalo e puipui le a? E puipui meatotino o le Malo ia manuia tagata, ae le na o outou manava. Ioe. Tala lena, ia manuia tagata lautele, ae le o outou manava. Le ala foi lena lea tou te sailiili masei e oo ai i tou upu ma tou tala e fai mai, tou te tau faaleaga. Ioe. Le mea faapena. Lea la na ave i le vaega lona tolu la na o le matou finauga lea na fai nei. Lea e faafofoga mai, manino lava ia mea na ave. O vaega, o le aotelega la na o le faamasinoga lea na ave nei e matou, e convince ai le ia faamasino, o le afioga i le faamasino CJ, Faamasino Sili, ia ma le afioga ia Taua Daryl, o i laua ia lea sa faia le faamasinoga. E pei o le amataga lena e fesili mai lea na ta talatalanoa ai loa la le vaega tele, aua e pei o le vaega muamua la i le soliga o le faavae, Manaia le avega e le matou loia o le mataupu. Manino lava le faavae. E leai se, e le tatau ona faia se faaiuga i se tagata ma aafia ai se tagata ona o sona talitonuga. Talitonuga faale-lotu po o se talitonuga faapena, po o le talitonuga faapolokiki, faaupufai. Na e manino lelei lau Afioga i le tatou faavae. Lona lua, ona highlight e le tamaloa, e leai se malosiaga o le Malo e fai ai ana Tulafono e fai ai, e aafia ai le tagata. E maualuga le faavae. Ia, se i tau sau fesili ia tatou e faasoa ai la. Leala, o lau folasaga malamalama, manino lelei lau faalogo ma le mulimulitai o lau faalogo. Masalo le upu faa-Peretania lea e taulalata mai lou mafaufau, if I put it into simple terms. Le upu faa-Peretania lea e taulalata mai lou mafaufau a ou faalogologo atu i lau folasaga malamalama i le polokalame i le taeao nei. The inconsistency. Yeah. Keep on changing the rules. A o lea ua faagaioi le process. Fua i le original faasalalauga lea na fai. Yes. O lea ua minoi le process o le application faagasolo interview. But keep on changing the rules. Yes. Le ave uma le matou loia, the chronological times, i le fesuiaiga o mea mai ana. Keep and change the rule. Ioe. O lea e talanoa mai le aualii i le amataga o le processing o le mea foi lele lea na ave ai latou tusi apply. La e talanoa mai le le taulagalaga mai ai e foi e le tamaloa o Mogo o le mea lena. Mea muamua, pei la o le mea lea ua ave e le aualii i le faamasinoga, latou tusi apply. Ou te ofo i le faamasino ae tali mai le faamasino i le tali i le mea laulii ia. Mea muamua, uma ona faamanino, leai ma se isi na ave se tusi apply. E i ai latou na ave tusi apply ae a? Tetee. Na tetee. Le a le mea lea e fai mai ET? They know exactly, you know, i le, i le process. Why they change? Se pe ua fai, pia ua fai se monkey, fai le le pungo mai, la la koe ai banana ia. Sorry, se ala ko fia aka ka fole uiti, ia. Mea uma faapapua faasolomoga foi e le lalafi solo lalo la, ua. Ka fe fe pe pe o lai solomoga le li le a. Kasi lea ai ai ilo ai a ai agufe ua o ngai mea e a ia le ua sau ia sau foi ai ia le foi ua sosolo ai fafine ua malosi le a le mongo ia ia lea la o le uiga o lau tala o lea ua toe toe ave a o lea sa fail muamua i uma na fail i ina ua avatu latou finauga i totonu o le Palemene ma avatu latou finauga i totonu o le a le fono faavae fai mai a le afioga i le Minisita E leai so kou so tusi apalai na aumaia. Oso foi ia ki ma le avai ia, a, pomu malaga ia e faamalosi na fai lau, a, na fai lau, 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 lau apalai. Ou te tautino faapea lou itumalo, ou te le i, na fai lau apalai, ae fai o le a le apalai? Talosaga sao lava o ia e i ai ana experience i mea tulaga tau mea matautia, a, e lelei lana, e le o se mea na se tau se, a, e le o se mea na tau se tusi apalai. Ia vai e loia ae matuai vaivai, a. Manao e, e faatonu le, e leai, e atamamai ai tagata la i o. La tusi apalai, o le mea la lea e talanoa laulii ia, la ua uma ona faamalamalama lelei e le Minisita e ona tonu le poloketi. Lea la ua toe o i o le faamasinoga, ua la latou te iloa, o lea ua tele na au mai le faamasinoga i a latou mea pepelo. Lea ua matuai mautinoa le au mai o le faamasinoga i a latou mea pepelo ia e fai nei. A o le a se tou faafofoga i le taimi lenei? Ua amata atu lava na. E maua loa le tatou 2/3, na le uu a le Faamasino Sili ae velo loa i le sami. Alu loa, a. Leaga e tatau ona toe aumai tou vaai i le isi mea lea e pepese mai laulii ai. Fai mai le tala a le alii o Iti, na matuai ou, a, matuai tu malosi ia le Faamasino Sili ma aumai le sala ae tou vaai leai ma se mea na, na fai e le, a, mea ia e talanoa mai fai mai o le tagata lea ave i le tusi saisai, o tagata na e tatau ona aumai loka, ae aumai lona alii, matua pepelo lava, a. Lea foi la e talanoa mai laulii ia, a, e leai se, e tele le soli faavae, a, tele le soli faavae o le tatou faigamalo ma le mea e fai ai. A o lea, o le mea e fai atu ai, o lea ua uma ona faataoto lelei e le faigamalo. Lea, na outou silasila i le tali mai lea na tali mai ai ia a Moe Faauouo. Manino ia le tali a le Afioga i le Minisita. A ua le gata ai la i i, a o lea ua toe fia savavali e a? E toe fia o e toe ulu le pule o le faamasinoga. A o le mea lea na ai, o la e i ai a latou income. O le mea lea lea ou te tau, ou te tau tatā ai pea i le moa o le ala, o lea e o atu tagata, o lea e faipule na filifili atu e latou itumalo, saofafai o, o le a le latou mea la i ai, la e maua latou income. O le a latou income la e maua i o? O la e maua latou tupe la totogi e pito ia 2,000 i le lua vaiaso. A o le a le latou naunautaiga lea e fai? E toe fia faasaga i poloketi. E toe fia o e taitai poloketi ae aua ne i galo Samoa o le a lua ai ia latou income. O le la lua ai ae faafefea tagata o le atunuu? O le a se outou silasila i tagata o le atunuu o la e taitasi latou income, la faatoa maua latou income i o la e i ai isi o komiti ma mea faapena. O le latou omai e ulu le pule ae tou toe omai foi toe ulu isi pule. Faamasino lava oe Samoa i le mea lea. O oe lava o le faamasinoga o le mea lea. A o lau tali lea te avatu, ou te ofo i le faamasino ae a sau sana tali faavalevalea, e malo, e i ai se, se vaega e, e tau malo ai le aualii ia. Ae tatau ona iloa ma malamalama le faamasinoga i le mataupu lea, o ai le faipule e alu atu i totonu, e alu atu i totonu ua i ai Tulafono a le Palemene. O a Tulafono a le Palemene, a fai mai lava Tulafono a le Palemene e faatasi na alu i totonu, e faatasi lava. Ae a toe silasila le lisi na le i ai le Tulafono na e faatonutonu ai le faipule, po o i ai i totonu o le lisi lena se vaega o le Tulafono e faapea, o oe foi le faipule e te alu e taitai le Fono Faavae, ia ona tatau lea ona tou o. Ae afai e leai, o le a la le mea o le a maumau tou tupe e totogi i faamasinoga? O le tali e leai. A, ke lena. Tasi lena vaega Samoa na manatu ina ia matuai faailoa atu, ia iloa lelei e tagata, aemaise lava le alii lea o ET. A, o lea la ua talanoa le vaega lea, ma faaleaga foi. Ia se i silasila mai i le vaega lea mo le faiga palota lea a le Vaimauga 3. A le matua lea tala, faatau. O le a le mea o le a fai foi i lea taimi? A, o le mea la na, matou te le nofonofo i le case lea matou te avea. O le isi, na i ai le matou sui, o le matou sui lea na toe alu i Safata. O le matua sui o sui e faalua ona alu i le palota malo e le i faiaina i se palota. Ae peitai ane, ia, ua toe tuutuunai lava ma si ona aiga, ona o lona malosi, lona soifua maloloina. I le aso mulimuli lava, ia e nofo lava si tama, si matou sui e le o fia nofo. Ae ua toe fautuaga i si ona toalua ma si ana fanau, ia ua talia foi e matou. Ae ae faafetai i le sui lea ma lea na tamoe nei, le fetalaiga ia Leua, i le lototele. Ma o lea e le atunuu, matua lelei lava o le tagata tautua i le nuu ma le itumalo. E le i umi na, o le vaiaso mulimuli lava lea na faaulu ai le suafa o le sui, o le afioga fetalaiga ia Leua, matua manaia o ana palota. Ma o le fautuaga foi la lea lea na matou talanoa ai, e tatau ona ave i le Tulafono mataupu nei faasaosao, mataupu nei. Ona a le faia e matou, talofa ia Samoa a taeao, e tatau ona ave i le Tulafono tulaga o tupe ia e tufa i tua. Faasolitulafono. Le a se tapenaga lata mai a le Vaega Faaupufai i le faiga palota laitiiti a Vaimauga 3? O lea ua i ai le matou sui. A matou sui i le taimi nei. Ia, ma e matou te fiafia matou ia nei i taulaga e tele tagata o lo o faigaluega i le Malo ma tagata o lo o malamalama i le tulaga lea i le atunuu. Ia, o lea ua i ai le matou sui i se taimi muamua, ia o le a faalauiloa aloaia. A o lea ua i ai le matou sui, ia ua pei ona silafia, sa i ai foi le matou sui Tagamanono le afioga ia le Tupuola Sapolu. Ia, pei o matou ia lea o le a faatalatalanoa. Ia, ae ua i ai foi le matou sui mai le afioaga o Magiagi. Leai ma se isi o sui o le HRPP e tulai mai i palota i se Kapeneta. Se i muamua ou talanoa atu i le latou sui lea fai mai e alu i Safata i le palota lea na se i mavae atu nei. Fai mai lava le tala limoni, e i ai le matou sui na tuu e alu ia Safata, o le matou sui e alu soo lava e le paua e tu ai Safata. Nonofo lea ma tatou mafaufau po o ai le sui o Safata lea sa alu nei ma le pau. Ae manatua foi o Posino lea, a, lea na i ai lea ua le toe 10 tausaga. Ua ou vaai i le pepelo. Ma le tala lea fai mai, e i ai le matou sui na tuu e alu ia Safata, o le matou sui lea, na masani lava ona alu e le pau lava talu ona alu i totonu o le palota. Ua ou vaai i le pepelo. Matua pepelo matilatila i luma o, a, i luma o fela o le isi Solomona ai tagata nei. Ua ou vaai la i ai Samoa i le mataupu lea. O ai le sui na o Posini, o lea ua e faasala mo le 10 tausaga. A o le isi sui sa i ai o Palusalue e le... O ai la le isi sui lea sa tu mai Safata? Ua ou vaai i le fai o tala pepelo. E ala ona ou avatua vaega ia, ia tulimatai pea a latou tala ia e fafau i le Malo. A lea ua aumai nei, a o lea tatou te matamata ma maimoa atu, e matua pepelo lava o lea ituaiga Malo. Leai se latou sui, lea ua ave lana faafetai ia Leleua. O le agaga moni lava Samoa, o i lea sa tau auala ai le latou o le faamasinoga. O i tonu lea sa tau auala ai le latou faamasinoga, ae ou te faafetai i le tofa ia Leleua. I lona manatu lea, lona manatu i le lauamanu, manatu i le itumalo i tauavaleagaina ma aemaise ia ia. Faafetai ia Leleua laga mo le tagata e a, o la e totonu o le nuu, la e feagai ma tuia i totonu o le nuu, tagata tautua. Ae sau le auvaega na manao e ave ia si toeaina lea e auala ai se latou faaagatuga lea ia tagata nei, o tagata e atamamai. Leaga o le latou fatu o le eleele, o le nuu, o le aiga, o le ekalesia. E le faapilia pe faaseseina e nisi e le iloa le faavae o Samoa le tofa a tagata matutua ia. Lea la ua omai ua le sao, lea loa i luga, ae auala mai a le tufaga le tupe a Safata. A fai atu nei la faapea mai lea ia, ia le faamasino, ae aisea na tou alalaga ai e le o i ai se tupe a Safata? Aisea na tou alalaga ai po o le a mo tuai ai na tufa le tupe a Safata? Aisea na tou alalaga ai ua fai mai e pepelo le Malo? Pe a faapea nei a i fesili mai le faamasino faapena, ia aua o latou lava ia. Tasi lea tagata na samu faa sa fai lea faatalanoaga ma le alii leoleo, le le pela lea o tagata. A, o le a le tala lea tatou te maua? Leai se tupe a Safata, le le maua se tupe a Safata la e. Lea foi la ua tupe, lea ua foi ua tufa le tupe a Safata. A lea foi ua lalaga i luga. A, ua o e a e toe aumai le isi mataga i luga o le isi mataga. Pei ona fai atu, o le faamoemoega atoa o Sailele ma le ma le HRPP, o faamasino. O faamasino na laveaiina latou. Faamasino foi a, o le malosi o le pou malosi lena lea na tu ai le HRPP. Le gata i faamasino, oso mai leoleo. Tasi lena vaega na malolo. Mea foi la lea tou vaai ia Limogi i aso uma ai i luga a, finau ona aisea? Malosi faamasino, malosi leoleo la e puipuia latou. Ua alu alu nei lava ua leai ni mea, o le a le mea lea na tatou faalogo i ai? Na toe foi mai i lalo sau loa auala manao alu loa ia Laaulialemalietoa e faatoese. Ae le o afaina le afioga i le Palemia, o ia lea na faia le maliu lea. Ua alu alu nei ua uma ona auala, o le ala le isi mea lea na oso ai le tamaloa, sau loa pigi mai loa mina, tou vaai la i le, le lafu mai lea lea ua omai nei e le HRPP, ua toeitiiti lava tu mai luga fai a latou live pei, a, ua agai, ua uma le malosiaga mai o, lea ua, lea ua sau e faaoso atu ia taifau ia. O le tala lena. A, ia manatu le tatou polokalame. Pau lava na si vaega na manatu ou te matuai ou faateia atu ai nei. A, e le, e le uma i i le tatou faasoa. O lea ua ou talanoa atu tatou te toe faasoa ai foi taeao, a, i nisi vaega ia, ma mea lava ia e tutupu mai leaga e tatau ona faailoa, o mea uma ia e aumai e ET i luga i polokalame, e leai lava ma se mea moi. Pau lava le mea moi na ET na fai i taimi lea i le FAST, taimi nei, o lo o taumafai uma lava latou ia e mimilo le mea ina ia oo i le isi palota o la e vevesi, aua ai ne i faia le hit and run. Ae ou te faafetai o lea ua tapena le hit and run. Lea ua tapena. Faatalofa atu i nai au uo, Willie Alec, a, faamalo atu se i faatalofa atu muamua i nai, a, uo i luga o upega Talofa lava Lino, malo Lino a Tauiliili, faafetai tele Mareta, faafetai tele Mareta, malo lava soifua ia Mareta i lenei vaega o le taeao. A, aemaise foi ia Paulo Leo, faafetai tele Paulo Leo, faafetai tele lava, faafetai tele mafuta mai Paulo Leo, ia aemaise foi Marieta, Emelia, malo, a, malo lava Emeleta, a, a, Mary, a, Marieta, Emelia, faafetai tele, Amelia Faamoana, faafetai tele, malo lava. Aemaise foi ia Ola Once Oto, faafetai tele. A, Falevalu Natapu, si ou tuafafine la lelei a Falevalu Natapu, ia, malo lava. A, Loma a Isaako, faafetai tele Loma Isaako, momoli atu alofaaga mo oe i lenei vaega o le taeao. Ia, a, Moko Facebook. Ia, aemaise foi ia Uproot, Uproot, faafetai tele lava. A, Loma Isaako, ia Marieta, Solomona Puiliu, faafetai tele lava Solomona Puiliu, i vaega o le polokalame. Eastern, faafetai tele, Eastern Put, faafetai tele lava, aemaise foi ia i latou uma mafuta mai William Billabong, ia aemaise foi ia ia i latou nei ua le faavae soo, a, Malae o le Toa, faafetai tele faavae soo, momoli atu alofaaga mo oe, aemaise foi le aiga ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Lino, a, Fano, a, ia malo lava a Tina, Tina Fanene, faafetai tele. Malo Tina Fanene William Billabong, aemaise foi faatalofa atu ia Vaiolai Schuster, talofa lava Vaiolai Schuster, aemaise foi ia Talalelei ia Tapai, faafetai tele Talalelei Tapai, faafetai tele. Ia, aemaise foi ia Livingstone, faafetai tele Livingstone. Ia, Cap le Feiloai, malo lava, aemaise foi i latou nei mafuta mai Tommy. My thanks. Ah, faafetai tele. Ah, ia Sili Alasana Evolave, faafetai tele ia i latou, aemaise foi ia a le uso ia Tanu Mavis, ia la fetalaiga foi ia Tuiloma, ia malo si uso ia Tuiloma Tanu Mavis. Aemaise foi faatalofa atu i le susuga ia Levapolo Levaula Malo Teavale, toe faatalofa atu tina ia Sala, Fie Mika ma le fanau, ia aemaise foi Fili Tafea, Ia faatalofa atu foi i le Afioga ia Leala, Leala Sa, ma faletua ia Pepe i lenei vaega o le taeao, Mei, ia Avito, aemaise foi Mei, ia ma le tama o le aiga. Ia faatalofa foi ia Savea, ia Tiara, Colin, ia malo, malo faafetai. Faatalofa atu ia i latou Faatoe Teo, fai mai Faatoe Teo, Sao lelei oe Turisi, a, e tatau ona soli tetee Samoa e aveese Faamasino. Moni lelei ia Faatoe Teo, o le mea lena e tatau ona i ai. Ae leaga e, a, o le mea e tatau ona, tatou o ma tatou molimau ia, lea sa na ia faia le case o ai, o Toomata Nora ma le isi aisusu lele o, o, a, le alii lea o Lauofo, lea sa o e fai, a, a o le a le mea na fai? Tutusa lelei, tutusa lelei sosola molimau. A lea ua sau faataga ua vaai matua a. A Saleta Ainofo faafetai tele lava Selota Selota Ainofo. Malo lava faafetai tele lava Selota Ainofo Nomeneta Maluafou ia ou te faatalofa atu ia te oe ma ma le aiga. Malo lava Nomeneta Maluafou te oe ma si ou aiga ma nai lua alo Faatoe malo lava Faatoe Teo ia aemaise foi Ei Aone Ia faatalofa atu ia Ei Aone nei vaega o le taeao. Fa Aiolupo, faatalofa atu Fa Aiolupo, Mei Avito. Talofa ia Mei Avito. Vai alu Samoa, ia tatou a. Faatalofa atu foi ia i le afioga ia Fepuleai. A, Silila Fepuleai, faafetai tele lava Fepuleai, malo le soifua manuia. Fa Aiolupo, ia faatalofa atu Ni Faiumu Samuelu, faatalofa atu, ia malo. A, a Talaitai a Malo, malo lava Talaitai Malo, ia Faatupu Magele Too. Aemaise foi Lino Ioane, ia Te faatalofa atu ia mai ia Vito Fipe Seuala, ia momoli atu alofaaga foi ia i le fetalaiga foi ia Lalau Faatiga ma le Nofo A Liutai ia Maulio, faafetai tele Liutai Maulio, faafetai tele. Ia Vaea Setu, ia malo, ioe. Kusa lelei lava i ti ma limogo. Faafetai tele lava Fale Natapu, ia le masiniae Sophie Andrew, malo. Mei Avito, Tateo Iloa, malo mai Amerika Samoa, Fuiavai Lili Peseta Esikia Tauvao mai Amerika ni Faiumu, a Samuelu faatalofa atu Siamani Tofilau, momoli atu alofaaga ia Tina, ia o Feira lenei vaega o le taeao. Hi o Feira, talofa lava. Faatalofa atu ia Meneta Malufou, malo le soifua manuia ni Faiumu Samuelu Tateo, ia ma i latou, ia fai fai mai linae, ia malo lava Searo, a malo, aemaise foi Heta Faauli, faatalofa atu Heta Faauli, ia ma aemaise foi ia ia le fetua ia Latafale Malina Lavea, a kele mea e liki mai kua kalu ai le au puaa, ia sa'o lelei, a faatalofa atu ia Malin, malo Lavea, a Tateo, faafetai faafetai mafta mai, a ia aemaise foi latou ia faatoa omai, ia lea la tatou taape, a ia a ke loa ona pau lena tatou a faasoa lenei vaega o le tatou taeao. Fei Amiko tau tauitua, malo. Faafetai tele Sualupe Sila, ia aemaise foi le susuga ia Manatu Lelei le mafuta mai. Talofa! Lau susuga Master, ia malo, ia tagata lalelei, Manatu Lelei. Ia soifua manuia i lau Afioga Fonti. Ia e faatalofa atu foi ia Manatu Lelei nei vaega o le tatou polokalame. Faafetai foi mafuta mai, ia manuia tele ou faiva a o i luga o le pasi. Ia malo. Aua te vaavaai mai luga o le faata ae vaai lelei i luga o le auala. Ia e faatalofa atu i te o le uso. F Meia Toitua, malo, faafetai tele. Ia le mafuta mai lenei vaega o le tatou polokalame, nei tila matua, Tala Leituala, ia aemaise foi ia le uso ia Pila ia Leauanae, faafetai, Pila Leaumoana, faafetai tele. Ia aemaise outou uma lava mafuta mai, ia la le taua outou suafa, ia ae la faailoa atu i tou ata. A i ai nisi o lo o i ai ni ata foi lele, ua ia, na faafetai foi i latou ua aumai latou ata aua le mo le tou silafia e tatau ona avatu tatou ata e matamata ai. Talofa lava Zac Taulealo Bridget, ia malo, faafetai tele mafuta mai lenei vaega o le tatou polokalame. I ai le talitonuga, ia o le a faaauau mai le tatou polokalame i lenei vaega o le tatou taeao. Momoli atu alofaaga e aua ne i galo le tatou Brisbane, ia tatou fale tiulu, ia ma le tatou Meta, e fatua ia Fale Natapu, aemaise ai le tatou Pasefika League. Tonu mai le pone, lata le taimi e taunuu mai tatou taimi talo i totonu o Kuisalani, a o lenei taimi, ia faamalo, faafetai, tofa soifua Samoa. Tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Tele tala a tagata faaleagaga Matusitusi lima Iesu i lou nei tagata. Iesu lau o tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Tele tala a tagata faaleagaga Matusitusi lima Iesu i lou nei tagata. taumuimui faitala o nā tagata. Talofa i le galue a le Atua. A futa whakatasi sa tani ma ua whauwhautua. E whakapea lava ita o le whaaleanga. E ai se taumuimui faitala o nā tagata. Talofa i le galue a le Atua. A futa whakatasi sa tani ma ua whauwhautua. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le lavea i ma i langi o Ola. Ka pena pena i Samoa o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona whatau, sau polo lakapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o umanga o. O oe a le lavea i na i langi o ola. Ka pena pena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. A futa faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. A futa faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le talipupuni o umanga o. O oe a le lavea i na i langi o ola. Ka pena pena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taala ai Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taala ai Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o.